māmani, ʻo aʻu ki haʻo toe haʻu. Ko koe pē ʻa hoku fakamoʻui, he ne u ʻilo te u meimei mate. Ka ke ia ʻo tokoni, mālō ʻEiki hoʻo kelesi. ʻOku ou pehē ni ai ʻi he ʻaho ni, pea ʻave ʻa e langilangi ke ia ʻo taʻengata. ʻOatu ʻa e fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. ʻOatu ʻe ho langilangi kiate koe. he feinga maʻaku. Pea lea mai e ʻEiki, ko e hā nai te u fai ke u fakahoungaʻi ʻa hoʻo ʻofa mai. Tuku muʻa ʻEiki ke u tukulolo ʻa hoku loto, fai ho finangalo. Fakapapau ʻeku moʻui maʻau, ke u fai hoʻo fekau ki haʻo toe haʻu. Tokoni mai ʻEiki ki heʻeku moʻui ni, ko koe pē ʻeku ʻamanaki. Kuo toki ʻiloʻi ko koe pē ʻe ʻEiki, maʻu atu ʻeku moʻui. Moʻui ni fonu ʻi he mamahi, ka naʻa ke ui au ke u fou pē ʻi ai. Ala mai ʻEiki, neongo ʻeku vaivai, he ko hēvani kuo ofi mai. Tokoni mai ʻEiki ki heʻeku moʻui ni, ko koe pē ʻeku ʻamanaki. Kuo toki ʻiloʻi ko koe pē ʻe ʻEiki, maʻu atu ʻeku moʻui. Tokoni mai ʻEiki ki heʻeku moʻui ni, ko koe pē ʻeku ʻamanaki. Kuo toki ʻiloʻi ko koe pē ʻe ʻEiki, maʻu atu ʻeku moʻui. Houʻeiki pea mo e kāinga, fakamolemole kapau ʻoku mou kei ʻi tuʻa, mou kātaki mai ki loto ni, kae kamata e fakanofonofo ʻa e kau fakaafe makehe ki he tēpile muʻa. Kuo ʻosi ʻi heni e fefine ʻaho, pea pehē foki hono kau fononga, pea kuo vave taimi ia ke kamata ʻetau kātoanga. Fakamaheni foki e ngaahi kātoanga ko eni, ʻoku ʻikai faʻa laveʻi ʻa kinautolu ʻoku nau faʻa meʻa atu pea mei he tēpile muʻa. Pea ʻoku ou kole pē eni kiate kimoutolu ke ui atu homou hingoa, pea mou fakamolemole ʻo talangofua, ʻo mou lava mai ki he tēpile muʻa kae kamata ʻetau polokalama. Fakaafeʻi heni ʻa Leotisia ʻAonga. Ko e fakafofonga eni e Fale ʻo Ika. Sipola Halafihi, ko e puleako ia e Tonga High School. Fakaʻamanaki ai ʻa e fefine ʻaho ko eni. Pea ko e mokopuna foki ia ʻo Taufaika, lahi ʻa Taufaika ia Fiemeʻa, ko e kui ia ʻa Maua ʻAkava. Pea ko e puleako ia ʻo e Tonga High School. ʻOku ou ʻi heni Sipola, kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa. ʻOku ʻi heni pea mo e tama ʻa Siosina. Ko e tuofefine lahi ia ʻo Maua, ko e hingoa kia ʻIliʻili, kapau ʻoku ʻi heni ʻa ʻIliʻili Leka, kātaki mai he taimi ni, ki muʻa ʻi he tēpile muʻa. ʻOku ou loto pē Maua ke fakalāngilangiʻi heni, pea mo e siʻi fānau, fakafofonga e fanga faʻētangata ʻo e fineʻeiki, ka ʻoku ou kole atu kia Pisila ko e Poafā, fakamolemole mai ki muʻa. Kapau ʻi heni ʻa Moala Tuiketei, Moala Tuiketei Manumuʻa, kātaki mai ki muʻa. Tau hingoa Moala, neongo ʻoku tuʻu ʻa Moala ki he sino ʻo Maua ka ko e hingoa ia, ko e hingoa ia e faʻē ʻa ʻIliʻili. Kole atu Moala kātaki mai ki muʻa. Kapau ʻi heni ʻa Mele ʻa Manu Kilisimasi, Mele, kātaki mai ki muʻa ni. Fakaafeʻi atu pea mo ʻAla Faʻasolo. Mokopuna ia e kau Fahuloa ʻo Maua. ʻAla Faʻasolo, kātaki mai ki muʻa ni. Kapau ʻi heni ʻa ʻOfa Tupou. ʻOfa Tupou, ko e mei Hauaiʻi, ko e mokopuna eni ʻo ʻEsala, ko e ʻulumotuʻa ia e fāmili ko eni, kātaki mai ki muʻa. ʻOku ʻi heni pea mo e Mihikitanga lahi taha ʻo ʻAna, ko Losaline Fihaki. ʻOku ou kole atu ki he tauhi ʻo Losaline, mou meʻa lōua mai pē muʻa ki muʻa. Mihikitanga lahi taha eni ʻo ʻAna, kātaki mai. Kole atu kia Sisitā Malia Simione. Taha eni e ngaahi faʻē ʻa ʻAna naʻa nau ohi hake ʻa ʻAna he kei siʻi. ʻOku ou loto pē ʻAna ke fakalāngilangiʻi ʻi he ʻaho ni. Fāʻila Kivalu, fakamolemole mai. Ki muʻa. mahino e hingoa ko eni hono tohi tamaiki, ka kapau ʻi heni ʻa Peau. ʻE ʻiloa pe ko Peau Faiva, pe ko Peau Fika. Kātaki mai mo koe ki muʻa. Fakamolemole ko e taupoʻou ke kātaki mai he tafaʻaki ko eni toʻomataʻu, ē. Kapau ʻi heni ʻa e faifekau Palama pea mo uaifi, mo kātaki mai ki muʻa. Faifekau Sikaleki, kae ʻumaʻā ʻa Hoa. Kapau ʻi heni ʻa Reverend Doctor Stephen ʻAipolo, fakamolemole ka ke meʻa mai ki muʻa. Kole atu kia Sela Mafi, pea mo hono mokopuna, ke mo kātaki mai. Pea Uini pea mo Lineti, kae pehē foki kia Sione Falemato pea mo Viena, ke maʻu koe maua kae ʻumaʻā ke mo kātaki mai ki muʻa. Sione Falemato pea mo Viena. Pea ko e fakaʻosi ko ʻOfa Tupou. ʻOfa Tupou kapau ʻoku ke ʻi hena, ke kātaki mai. Ke maʻu koe ki he tēpile muʻa. TJ, naʻa ku tuai e meʻa mai e kau kafe ke panga tohi ki fasi. Ko tau kātoa atu ka tau sākalamēniti. Kiʻi tupeʻi mai ko e fasi ena ke tau meʻa mai ki muʻa. Hiki ange ko e fahu eni ʻo e ʻivene birthday ʻa Honi, ko Emily Feilauatakau, ko e ʻofefine eni ʻo e meitanga ʻo Maua ʻAhokava. ʻI loto lelei pē ʻa Maua kae ʻumaʻā ʻa e fāmili. ʻE fakalāngilangiʻi e tama honau meitanga. ʻO fahu ia kātoanga he ʻaho ko eni. ʻIo ko e aka naʻe mamatea kuo toe tāhule mai. ʻE vake manatu ki he tōkanga hahau. ʻE mo e fuʻu hea ko Finemaukawa. Mau ʻofa atu Emily. Tatau pē atu pē ki muʻa. Pea ngā ʻana kuo teuteu ʻi loto mālie. ʻOsi taimi ke ʻi muʻa heni kau tāʻiliʻili ʻa e fahu ʻi muʻa. ʻOku meʻa pē fahu ko hono meʻa ko ʻetau talitali leva ʻa e ʻivene birthday ʻa Honi. ʻOku toe pasipasi mai fahu ko e kau fā. Makehe ko kau meʻa ʻe ua. Mālō kātoa mai fahu ko eni. Ko eni pea mo e kāinga. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, kiʻi ʻofefine, faingataʻa ko e kiʻi ʻofefine ohi eni ʻo Maua pea mo ʻAna ʻAhokava. Neongo ia, loto pē ʻa Maua pea mo ʻAna tuku ange ki he ongo mātuʻa ʻa ʻena fāʻeleʻi e kiʻi tama ko eni, ko Lineti pea mo Vuni, ke na taki mai hona ʻofefine. Taʻu ʻe valu ke na tauhi e ʻofefine ko eni, ke toki hoko atu ʻe Maua mo ʻAna hono tauhi. ʻOku kātaki pē hake ki ʻolunga ʻetau kiʻi talitali fefine ʻaho. Mai ʻa tamai mo faʻē. Tauhi ʻena tama he taʻu ʻe valu. Hili e taʻu ʻe valu mālō. ʻAna momoi Fakatapu ki he taloni ʻAlamaiti ʻe Kilukilua. Pea mo e ʻoli ʻa pea tau kakapa. Pea ʻisa la tapu ʻa pē ko te taʻengata. Pea tuku ke hala ki ʻumata atu ʻa e fakatapu. ʻI he fuʻu toa ko Haʻa ʻi Tokelau. Ko e fakatalutaluʻanga ʻo e ʻesi ko Longolongofolau. Tulou atu hē. Pea mo e fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu atu kātoa ki he hea. Kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu mavahe eni ki he fahu. ʻEmeli Feiloaki Tau. Fakatapu kia Reverend Doctor Stephen ʻAipolo. Kae ʻumaʻā e kau niu vākai ʻo e lotu. Fakatapu eni ki he fefine ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻalolo ʻi he holo ʻEpiuefi ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Pea kia Sola mo Havulangi, ʻoku tonu ke fai hano fakatapua. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea tuku mai muʻa e faingamālie ko eni mo tau mālō. Ke u tataki mo fakataukei atu ʻa e malali mo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻO e kātoanga ʻi he 16 taʻu mālō ʻa e tauhi ʻofa kuo fai ʻe Sihova ʻi he ʻofefine ko eni. ʻO tau lau monū mo lau tāpuaki ai he ʻaho ni. Te u fakaafeʻi heni ʻa e tokoni faifekau Lipulu Tupou. Ke ne kātaki mai muʻa ʻo fakahoko ʻa e lotu kamata ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka hili ʻa e lotu kamata te u fakaafeʻi ʻa e fakafofonga ʻo e fāmili ʻo Maua ʻAhokava, ke ne tokia ʻa e lea talitali ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka te tau toki hoko atu mei ai. Tokoni faifekau Lipulu Tupou. Kole ke tau hanga ki he ʻOtua ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke tuku ʻa e ʻemau moʻui, ʻoatu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Ke mau aʻusia ʻa e taimi pea mo e houa. Talaʻehai naʻe ikuna ʻi he mafi ʻo e tangata. Kae mālō, ko koe Sihova ʻAtonai, ʻa homau ikunaʻanga ʻi he ʻaneafi, ʻi he lolotonga ni, fakafetaʻi pea mo e kahaʻu ni. Mau punou ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni, pea mo e loto fonu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ke mau aʻusia ʻa e houa fakakoloa ko eni. Neongo naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he tangata, mau mātā, mātā tou feiva ʻi he houa ko eni ʻa e lelei ʻo e ʻAfiona. Fielau he ko e kau fakamalu koe ʻi he ʻaho ʻo e mamahi, ʻi he ʻaho ʻo e faingataʻa, ʻi he ʻaho ʻo e fiemaʻu. Mālō ʻEiki ʻofa lahi. Mālō Sihova e tauhi. Mālō Sihova e teu tangata. Ngaahi ʻofefine. Fielau he ko e ʻOtua lelei ʻa e ʻAfiona. Mau lea fakataha. 23 e ngaahi Saame. ʻUluaki e veesi. Mau tauhi koe Sihova. Heʻikai, pea heʻikai, ʻo ʻikai ʻaupito te mau masiva. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau hanga atu ʻEiki Koeʻuhi ko e polokalama kuo kotofa. Fakalāngilangi ʻa e nāunau, ʻa e faitotonu, ʻa e lelei ʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻEiki ke tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Hoko e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ke tanu hifo ʻEiki homau poto fakaetangata, haʻamau malava, haʻamau ivi, kae fakaʻeʻa pē ʻa e lelei, ʻa e mahulu, ʻa e fakaʻofoʻofa, ʻa e faitotonu ʻa e ʻAfiona. Lotu ia hake atu mo e fakafetaʻi, mo e fakamālō ki he ʻAfiona, ke tāpuaki mai ʻEiki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ke ke fakamanatu ia ʻi he ʻofefine ko ē. 16 taʻu e mālō lahi Sihova hoʻo faitotonu mo ʻofa. Ke mau fakafetaʻia pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona, ʻoku taau mo koe, ʻia Sīsū Kalaisi ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu ki he meʻa feituʻu ni. ʻO hangē ko e lotu lelei naʻa tau toki fanongoa. Tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ia ʻa e ʻofa pea mo e tauhi hao ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa kitautolu, tau lave monū ai e ʻaho fakakoloa, ko e ʻaho fakafiefia, ʻo hangē ko e ʻaho ko eni. Ko e tala fakatapu eni naʻe ʻosi hono fai ʻe he MC e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu e tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai e fatongia ʻo e motuʻa ni. Kuo fakafatongia ʻaki kita ʻi he ʻaho ko eni. Kimuʻa pea fai ʻa e fakamālō pea mo e fiefia ʻi he ʻaho ko eni, muʻa fakahoko atu e motuʻa ni. Ko e motuʻa fakahoko fatongia ko eni, ʻoku hingoa ko Sioeli Moamafi. Ko ʻeku lele mai pē mei he ʻesi ʻo Sālote, ʻOtu Mala, Hikutamole, mo Funga Motuʻa. Ko e tangataʻeiki, ko e motuʻa ko ʻEtuate Fokovi Tamole Mafi. Ko ʻene tamai, ko e lahi taha ia ʻa e fānau ʻoku ʻi ai e tamai ʻa Maua, ko ʻEsala. Makatuʻunga ʻoku ʻi heni he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu he ko e taimi maʻu ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu he ko e. Ko ia kotoa fatongia kotoa pē ʻoku ke fai. Mo e kakau ʻo e meʻa maha. Ko ia ko e ʻaho ko eni. Ko e fakalāngilangi ʻa e ngāue pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni ʻoku ne fai ki he kiʻi kaunanga ko eni he ʻaho ko eni. ʻOku aʻusia ai ʻa e taʻu lahi ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai ki heʻene moʻui. Pea ʻoku ou fakaʻamu kiate koe Tainifa. Pea ʻoku ou fakaʻamu kiate koe ʻe Laʻi Faifekau Sitiveni ʻAipolo. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē, kau taki lotu, tau kaungā fakataha ʻi he houa ko eni, ke fataki ʻa e ngāue lahi ʻa ia naʻa tau fuesia mai pea mei he kamataʻanga. Tau aʻusia e ʻaho ko eni ʻoku tau fiefia hono kotoa ʻi he ngāue ʻosi angahala naʻe fai ʻe he ongo mātuʻa ko eni. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu Taʻahine ko Sia. Ka pehē kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻe kau folau, mou lava mai mei he ʻotu muli. Ko hoʻomou ʻofa ʻi he mata ʻo e Tamai, ʻofa ʻi he mata ʻo e tuofefine ko eni, ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻA e tau fatongia kotoa pē kuo mou fai. Kuo ʻoange ʻeku koloaʻia ʻi he ʻaho ko eni. Kuo ʻoange ʻeku fiefia. ʻI he ʻofa pea mo e tauhi fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻI ai ʻa e fiefia, tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ʻa e meʻa kotoa pē kuo tau vakai ki ai he ʻaho ko eni. Pehē ko e ʻofa atu heni ʻe Taʻahine Pule ʻo e ʻApiako Tonga Hai, tuku taimi ke lava mai ke ta kaungā fakataha ʻo tataki e ngāue ʻaho ko eni. Ke pehē kiate kimoutolu hono kotoa pē, kuo toki ʻilo he ʻaho ni ʻoku tokolahi mei hoku fāmili ʻi Tonga ni. Naʻa ku pehē, ko e fokoutua pē ʻi he funga mohe fā he ko au pē. Tā ʻoku tokolahi pē hoku kāinga ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pea ʻoku ʻofa lahi atu ki he kau folau hono kotoa pē ʻoku mou lava mai mei he ʻotu muli. Tuku homou taimi, ka mou meʻa mai, ta kaungā fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻe leva malanga ʻo tatau atu. Fakamālō kia Soeli ʻi hono tokia e lea talitali ʻo ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ko eni. Soeli, tokolahi ʻaupito ho kāinga ʻi Tonga ni. Ka ko e pehē ke ke ʻilo, ke ke nofonofo ʻi hoʻo vahe, ko e ke ke ʻasi mai ki Koloni, ʻi ha meʻa ʻa e fonua ke ke maheni ai ko e kāinga. Toki ʻoatu hoʻo moʻua he ʻosi ʻetau kātoanga. Fakamālō ki he fakafofonga, ʻulumotuʻa, ka ko e mokopuna ʻo ʻEsala, ko e fatongia ko ia ʻo e houa. ʻI he taimi ni, te u fakaafeʻi ai ʻa Faifekau Toketā Sitīveni ʻAipolo ke fakamolemole muʻa ka ne tataki ʻa e ouau ki hono lotuʻi ʻo e ʻaho taufa he ʻaho ni. Toko ko moutolu ko ē naʻa ne teʻeki ai fakahoko hoʻomou lotu pongipongi. Tau fakatahaʻi ai pē lotu pongipongi mo e lotu pongipongi, hono lotuʻi e ʻaho taufa. Ko e ʻosi ko ē hono lotuʻi e ʻaho, ka tau toki hoko leva ki he meʻa ʻoku mou nofo tuʻunaki mai ki ai, hono toho holo e falā mo e ngatuhi. ʻIkai ke toe fakalōloa, te u kole atu ki he Faifekau ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Mālō. Ko e konga ʻuluaki ʻo e ouau hono lotuʻi e ʻaho ko ia ʻo taufa, ʻe fakahoko atu hono tataki ʻe he kau tāmea mo e kau hiva, ʻa e praise and worship. Ko e hili ia, ʻe toki fakahoko atu ʻe he Faifekau ʻa e poupou fakalaumālie pea mo hono lotu tāpuekina ʻo e fefine birthday ʻaho. Ko e fakapotopoto kau pē, ko e kui, ʻa ko e kau hū, fakahikihiki ʻo kau ʻOtua. Tau kiʻi pasipasi ange ki he ʻEiki ʻi he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito kātaki mei Pōtulalo. Fakatulou atu pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato ʻi he ʻosi hono kamata ʻaki ʻetau mālōlō ʻa ʻetau ouau tāpuaki fakafiefia ko eni. Pea ʻoku ou kole ke talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Ka kātoa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū e koloa kuo tō maʻa e lotu ʻi he hoʻatā ni. Ka ʻoku ou fakamālō ki he fāmili, ki he tamai, pea mo e faʻē ʻi hono ʻomi moʻoku e faingamālie ke fai pē ʻa e poupou nounou ʻi he hoʻatā ni, ʻo fai mo ha lotu ʻo tāpuakiʻi ʻa e tāpuaki tau 16 ko ia ʻo Taufa, AKA Sister ʻAhokava, ʻi he efiafi ni. Kāinga, ko e kiʻi fakalaka pē ko e meʻa ko eni. Ko e taimi ʻoku hū ai e lotu ha meʻa, ʻoku ʻi ai hono tāpuaki makehe ʻoʻona. Ko e taimi ʻoku hū ai e lotu ha faʻahinga kātoanga pē. Ko e kātoanga ko ē Kena ʻi Kāleli naʻe hū ai e lotu he ʻi ai ʻa Sīsū. Ko e tāpuaki e faʻahinga kātoanga kotoa pē ke ʻi ai e lotu. Pea ʻoku ou fakamālō ki he fāmili ko eni ko Sister ʻAhokava ʻi he hoʻatā ni. ʻOku ka ko e taha pē ʻa e konga ʻo ʻemau lotu, ko ʻemau hū mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e fakakaukau ki lalo no kiate koe. ʻIloʻi ʻa hēvani, ʻoku ʻikai ke fai ha loʻi, ʻoku ʻikai fai ha malanga ia ai, ʻoku ʻikai ke fai ha folofola kaukaua ai mo ha toe mamahi, mole meʻa kotoa pē, ko e hiva pē mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tokanga atu, hangē ko e ʻofeina ʻa Mōsese ʻi he tuliki ko ē, telia naʻa ʻikai ke na lava fakafetaʻi ʻi hēvani, kae ʻikai ke pehē naʻe fēfē ʻena hū ange ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakafetaʻi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e kiʻi folofola ʻoku ou fakaʻamu ke tāpuakiʻi ʻaki ʻetau fai, ko e kiʻi folofola ʻiloa pē, ka ʻoku loloto hono ʻuhinga he taimi ʻoku hoko ai ko e rhema, pe ko e lea hangatonu ʻa e ʻOtua kiate koe, Sister ʻAhokava, ʻi he ʻaho ni. Pea ko e folofola naʻe teuteu mai ia kia Taumālolo, pea mo e ʻulumotuʻa. Ka ko e hanga hake ʻo pule Taumālolo. Ka sai pē ke toe foki mai pē folofola ki he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka moʻoni pē ʻemau lea, sai pē ko mautolu pē ia. Tohi ko ia ʻa Selemaia, Jeremiah 29, verse number 11, it says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Te tau fakatuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ni, it was pre-planned by God. Naʻe ʻikai ko e mātuʻa, naʻe ʻikai ko e tauhi, naʻe ʻikai ko e fāmili. It was pre-planned by God. Ka ko eni e folofola ʻa e ʻOtua maʻau. Kuo ke tupu hake he fāmili lotu, pea kuo hanga he kātoanga. The occasion that we have today is a divinely orchestrated by God. So it will remind you what God has for you in the future. ʻI ai e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻoatu maʻau ʻi he efiafi ni. ʻUluaki, this is what God says, "For I know the plans I have for you." You have your own plan. Your parents, they have their own plan. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua, "But I have my own plans." ʻE anga fēfē ke ke, how do you know God's plan for your life? You've got to be in touch with God. Kuo pau ke ke ʻunu ke ke ofi ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ni kuo toli mo fili he talavou mo e finemui. Toʻo koe na, ʻoku nau ʻanea ʻe nautolu e moʻui ni. Kau fakamanatu atu kiate koe. Your future is far more important than the pleasure of today. Let me say it again. Your future in the hands of God is far more important to you than the pleasures today. Ko e kahaʻu ʻoku teuteu he ʻOtua maʻau is far better. Ko ʻene palani ʻoku ne teuteuʻi maʻau. Ka ko hono ua, ka ko hono fakaʻosi ia. What God has planned for your life, koeʻuhi ko e future pe ko e purpose ʻa e ʻOtua ki ho kahaʻu, ʻoku ʻikai te ke mahinoʻi ia ʻe koe. And you won't understand it. I'll give you a story ke fakaʻosi ʻaki. Tohi ko ia ʻa ʻEseta, pea ko e vahe hono ʻuluaki mo e vahe hono ua. Ko ʻEseta, mate ʻene ongo mātuʻa, pea tupu hake e tangata ko Motekiai. Ka ko ʻene fakamatala ʻa e ʻOtua felāveʻi ko ia pea mo ʻEseta. Tupu hake ko e pōpula. When she became 16, on her way to her 19th birthday, tala mai he folofola, out in the blue, ʻa e hanga he ʻOtua fakakakato ʻene palani he meʻa kotoa pē, ʻo ne ʻohake ʻe ia ʻa ʻEseta, ko hai naʻa ne ʻiloʻi pe ko hai te ne lava ʻo tala ke ʻi ai ha kiʻi fefine mei he pōpula kakai Siu ʻe ʻalu hake ʻo hoko ko e kuini he puleʻanga ʻe 127. It's 127 nations. Ko Tonga ni ko e kiʻi puleʻanga pē taha. Ka ko e poini ʻa ko e ʻaho ni, her life was pre-planned by God. ʻI he meʻa naʻe fou ai ʻa ʻEseta, it is part of God's plan. Ko e fakamanatu atu kiate koe. God has pre-planned your life. And you've got to stick with God's plan. Kapau te ke stick mo e plan ʻa e ʻOtua maʻau, here's the promise ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Your hope and your future are in His hands. Naʻe ʻikai ke ʻi he mātuʻa, naʻe ʻikai ke ʻi he fāmili. It is in God's hands. And I wanna pray for you, ke kī ʻa e purpose ʻa e ʻOtua ʻiate koe, pea mo e palani ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. May I ask all the people here, ʻoku ou ʻilo pē au ia ʻoku hālofia houʻeiki, ka ko eni, ke tau maʻu meʻatokoni pē. Ke kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga, tau fai muʻa ha lotu makehe maʻa Sister ʻAhokava ʻi he hoʻatā ni. Tau fai pē muʻa ha lotu makehe maʻa Sister ʻAhokava ʻi he hoʻatā ni. ʻAi mai muʻa ho nima, ke ta kau tāpuakiʻi ʻa e taʻu 16 mālō ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki Sister ʻAhokava ʻi he hoʻatā ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻOku mau haka he langi kuo tau ʻi he ʻuli mo tafoe ʻa e ʻAfiona. Ko e fononga eni kuo tūʻuta mai ki he 16 mālō ʻo e taʻu ʻo e fakateunga ʻa e ʻAfiona. Fakamālō atu ʻOtua ko e siʻi ongo mātuʻa ʻEiki. ʻOku hangē ia ko e mote ki ai he telinga ʻo ʻEseta. ʻA e hoko ʻOtua ʻa e tangataʻeiki ʻa māua pea pehē ʻOtua Sisitā ʻAna. ʻEna fanafana meʻa pea mo ʻena akonaki ʻa e lotu mo e feilaulau ʻoku fai pea maʻa Sisitā ʻAhokava ʻo ne pehē nei he ʻaho ni. ʻE ʻOtua, ko ʻeku lotu kiate koe ʻoku ʻikai honge palopalema pe honge faingataʻa ʻa e halanga fononga. Ka koeʻuhi ko e ʻuli fohe ʻa e ʻAfiona, kuo pau ke tau fonua ʻene moʻui ʻaʻana ʻi he monūʻia, ʻi he taumuʻa ʻa ē ʻoku ke palōmesi mai ai ʻi hoʻo folofola ʻe ʻOtua. ʻEiki ʻoku ou hilifaki nima kiate ia, ʻo ʻoange e tāpuaki ʻa e monūʻia kotoa pē ʻoku ke palōmesi ai ʻi hoʻo folofola, maʻa Sisitā ʻAhokava ʻi he ʻaho ko eni Sihova. ʻOku ou lotu kiate koe ʻOtua ki heʻene ako, ki hono sino, ʻa e moʻui lelei kiate ia, ʻa e poto fakaʻotua. ʻEiki ʻoua naʻa ngalo ʻiate ia, ke ʻoatu e langilangi, ʻa e fakamālō, mo e fakaʻapaʻapa, maʻa e ʻAfiona. ʻOku lonuku heni ʻOtua, fānau ʻa houʻeiki, haʻa matāpule, ʻa e fāmili, kau taki lotu mo e kakai kotoa pē. Ko ʻemau haʻu pē ke mau fakafiefiaʻi ʻa e fakaʻofoʻofa pea mo e makehe ʻo Sihova ʻo e ngaahi kau tau. ʻE Sihova, ko e taʻu eni 16 ʻo e fai lelei, ʻo e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻAfiona, ko Sisitā ʻAhokava. Pea ʻoku ou toe lotu he ʻaho ko eni ʻOtua, liuliunga mai ʻa e monūʻia, ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku ke nofo ʻene fakakaukau ʻi hoʻo folofola mo hoʻo palani. Tuku ke nofo ʻene moʻui mo hono loto ʻi hoʻo folofola pea mo hoʻo palani ʻe ʻOtua. Ko hoʻo palōmesi kuo pau ke ne aʻusia ʻa e monūʻia mo e taumuʻa mo e tāpuaki ʻoku ke teuteu maʻana. Pea pehē ʻemau loto mo fakamoʻoni kotoa pea mo e kakai ni. ʻEmau kātoangaʻi e taʻu 16 ko eni ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Pea mau ʻamanaki lelei atu ki he toe taʻu ikuna mo kāfakafa pea mo e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau pasipasi fakaʻosi, maʻu fai. Mālō kia Toketā Sitiveni ʻAipolo, ʻi hono tataki hono lotu, hono tāpuaki e fefine pēseti ʻaho. Fakamālō pē ki he ʻEiki ko e kāinga, te u kole ki he taha siʻi ngaahi faʻē ʻa ʻAna, ʻia Mekika, ke ne kātaki mai ʻo fakahoko ange ʻa e ouau ko ia ʻo e keke. Kole eni ki he fefine pēseti pea mo e falehuki, ke mo kātaki atu ki he keke. Ko hai ʻoku kei tuku ʻete masi tapaka hena ke mai ke tuku ke ke hana. Ui pē, ʻa e tuʻi e tauka ʻi he keke ʻaho. ʻE ke tau hiva leva ʻa e happy birthday. ʻE tataki pē ʻe he kau hiva ko ia ʻa e youth ʻa e siasi ko ia ʻa Taufa. ʻE ko e lava ia, ʻe fakahoko atu leva ʻe Mekika e fatongia ʻa e faʻē. Tatau ʻo vakai atu kau teuteu fale, ka ko mou toʻo atu ha motuʻa ke ke lalo. Ko e 16. Tufa ʻi fāmili, ʻo Tohi Tapu. Fakamolemole. ʻE tuku pē ki fāmili, ko e Tohi Tapu, ko e kāpasa ia ʻo ʻemau kiʻi folau. Kaveinga, mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Ko e fakatangi ia ki heni he ʻaho ni. Ko e tapu ki he ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo langi mo māmani. Ko ʻene kātoanga ʻoku tau lolo ai. Toketā Siveni ʻAipolo, ko e ʻeikitau, ko e tauhisipi maʻa e kiʻi fāmili, Maua Moana ʻAhakava. Foaki ai ki hona maku, mo e kiʻi ʻofefine ʻoku tau fakataha ai he ʻaho ni, mo e kiʻi tuongaʻane, Maʻasolo ʻAhakava, mo e kiʻi tehina ko Luke ʻAhakava. ʻEveli Femata, ko e fahuoa. Ka ko e moʻui ia ʻa e kiʻi fāmili. Ko e Saame ʻa Tēvita, vahe 15, veesi 1. ʻE Sihova, ko hai te ne nofo ʻi he fale fehikitaki? Ko hai te ne nofo ʻi he moʻunga ʻo e māʻoniʻoni? Ko e fekau, ne u lele, ne u meʻe, ne u hiva, ne u kaila he vavanga ʻa e fakakaukau ko e hā e tali. ʻI he veesi 2, ʻoku pehē mai ai pē, ko ia ʻoku ʻeva ʻi he totonu, mo lea ʻa e moʻoni ʻi hono loto. ʻIo, tau mālō, ko e ʻoku ʻi ai e tala ʻo e kava, ko e tuku matangi ʻo e touʻa, tala hoko muʻa. Ko e toe tala ai, pea ke tala mai, ke fine fai. Holo e tō, ʻomi ʻa e maʻa. Neongo e leʻo kovi, taʻahine birthday mo e fahu e ʻaho. Ko e kiʻi tangataʻeiki ko Sēso Pelekata. Ka ko e maʻu pē he vaka ke ne lava ia ʻe ia ʻo aʻu ki he pekia. Ke ne ʻilo pe ko e hā ha tuʻunga fasi ʻe te hiva atu ai. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi heni ʻa e faifekau mo e hoa, ʻAne, toki fanongo mai pē kau fiva. Mālie Sīsū, mālie, mālie Sīsū, mālie, mālie taha, mālie koe, mālie taha. Ko e kiʻi tuʻunga fasi ē, Pasika. Toki fakaʻamu ʻa fasi ko ka ʻAne naʻa tautea ʻe au ia ʻe ʻAne. Ko ia, ko e fatongia ia ʻo e ʻaho. Ko e tuʻuaki ʻo e keke ʻo e ʻaho. Hono tuʻuʻanga ko e fie haʻamoa e lālanga ʻo onopooni. Ko hono faliʻi, ko e fala 15 ʻāfeʻaki, fuataʻa toko 10. Tō kātoa ia. Fakalāngilangi ia ki he tahi mo pahu. Ko hono vala, ʻi he lotu hono ʻaho. Tuʻuloto ʻaki e Tainau Fish, fungani ʻaki e Fātupa, mo hono kaha ko e nono. Toe tō mo ia maʻa e Taʻahine Pahu. Ko hono nofoʻanga, takapau ʻaki e fala pau. Fala 30. ʻAfeʻaki ʻa e toka 20. Toe tō mo ia ke faliʻi ʻaki e vakapuna te ke foki ai Taʻahine Pahu. Takai mai. Mo tatali. Ko e puleʻanga mo e lotu ke na fononga fakataha, kae pokola e melino, hangē ko ia ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni. Keke hono ua, keke ia, tauhi mai faifekau. Faifekau ʻena kiʻi fāmili, faifekau mo ia ʻa e fefine birthday. foaki ʻa e fatuʻomalele ki ai Mamone Tafamau, ʻoku ke meaʻi ʻa e faifekau. Kiʻi kumi atu ʻi muli, ʻi ʻIsileli mo ʻIsipite mo meʻa. Ko fē koā e fetuʻu ʻe kumi ki ai e kau maki. Ka ko e ʻalu ʻa Mapahaʻa mo ia, ʻo fetuku mai e fetuʻu, pea ko ia ʻoku ʻuluaki toʻo. Ke ke toʻo atu ʻaki ʻa e fetuʻu, ʻa e kumi holo ʻi māmani. lave ʻe koe, lave ʻe au he ʻaho ni. Kole pē ke u hokohoko atu ai pē he laumālie tatau naʻe moʻoni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo fai. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ni ke totongia e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Kimuʻa pea fakakakato e fatongia ni, ʻoku ou loto pē ke fakahā atu e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahoha. Ko e finemotuʻa kuo tupu ai, ʻo ʻuhinga ai ʻo fakahoha ʻene kātoanga ni, ko e tuʻunga vaʻe ia ʻo ʻIliʻili ʻAhokaga. Ka ko e faʻē ia ʻa e tamai ʻa e taʻahine birthday ʻi he ʻaho ko eni. Pea moʻoni pē lea ʻa e taki ʻo e fonua, ko e masiva ʻoku vivili, ka ko e masiva tangata ke fai e fatongia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Fakamolemole atu, ka ʻi ai ha fatongia ʻe hala, ko e potopoto pē ʻa Niumuikita Teʻekifua. Kae toe fēfē, tuku ke u felupe pē he ko hoku fatongia. Ko e keke hoko te tau hoko atu ki ai he ʻaho ko eni, ko e keke ia ʻo e faifekau Pale pea mei Nuʻusila. Ko e tokotaha ni ko e kaungāmeʻa mamae ia ʻo maua ʻAhokaga. Ka naʻe tutupu hake ʻa e tauhi e vā. Naʻe fai ʻa e vāofi ʻo hangē ha taʻokete mo ha tehina naʻe tākoto ʻi ha kete taha. ʻA e fetauhiʻaki naʻe fai ʻe maua ki he faifekau ko eni ko Pale. Ko hono muʻaki pē eni ko e kato teu mo hono keke ʻoku toʻo ʻaki ai pē ʻa e foʻi fetuʻu. Ko e nofoʻanga, Falaʻuongo Kumi, ʻAofi ʻaki e Toka 20. Mālō. Keke te tau hoko ki ai. Ko e keke ia ʻilamutu ʻa e tamai ʻa e taʻahine birthday ʻaho. ʻIliʻilisiʻi. Naʻe kakau mai ia mei Fatafata Māfana. Ko e ʻuhinga ko e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai hono keke, toʻo ʻaki ia e kie Tonga, pea mo hono fakananivi. Kato teu pea mo hono fakananivi. Ko e faliki ʻene meʻalele ki Vavaʻu. ʻAofi ʻaki ia e Falaʻuongo Kumi. ʻAofi ʻaki ia ʻa e Kumānima. Ko e hoko atu, Sipola Halafihi, ko e pule eni ʻo e ʻapiako Tonga High School. ʻA ē ʻoku tau fanongoa he taimi ki he taimi ki he lelei taha. ʻOsi fai ai pē au ki he lelei taha naʻa haʻu ʻa Sipola ia, pea ne pehē mai, ko e ako taʻi lulu e nganiʻa pe ko e. Ka ko e Misi Pola, ko e fakalāngilangi eni ho ʻapiako. Fai kātoa ʻi he ʻaho ni. Pea ke fakamolemole pē, ko fē foki ʻa e fakamaau ʻo e sivi ko ē ʻa e kau ako, teuteu ki he lava mo e tō. Kuo ʻosi ʻilo kau kuo ʻosi lava au he sivi, ka ko e foaki, ko e fakahoungaʻofa hoʻo ngāue mo hoʻo kau faiako, ʻoku kei nofo ai ʻa e ʻapiako au he ʻaho ni. Ko e kiʻi fakamokomoto mo fakaneimua ko e foʻi keke. Tō atu ʻaki e Fatuamalele. Ka toteu mo hono fakananini. Pea mo hoʻo kiʻi pulupulu. Takai atu ʻa e pulupulu ko e kuatanga toka hongofulu, takai ʻaki e fala 15. Mālō. Ki ai, ko e keke ia e taʻahine taupoʻou, Sisitā Malia Simione. Fakafiefia foki e maʻalali ʻaho ko eni, tangataʻeiki faifekau. He kuo tukupā pē taʻahine pelesiteni e ʻaho ke ne fokotuʻu ha ʻapiako taupoʻou ʻa e Penitekosi Nukuʻalofa. Mālō. Mālō. Fakamālō ki he ngaahi faʻē ko ia ʻa Taufa. Mālō e kiʻi tama, ka ko e ʻaho pē ia ʻe vave ia tama. ʻE Faifekau, ʻoku ou vakai atu ki loto fale, ʻosi ʻi ai ia kuo tau ʻosi kai tautolu. Ka ʻoku ou kole atu, tuku muʻa ke tāpuakiʻi e fai tokoni, tāpuakiʻi pē ke keke. Kae toki hoko atu ʻetau polokalama, he ʻoku toe ʻa e kiʻi fakatanivi ia ʻe valu, feʻunga kātoa e ngaahi koloa teuteu ʻe he ngaahi faʻē, ko e koloa ʻe 16. ʻE fai mai ʻa e ʻaho ʻo e fefine pelesiteni. Ko ia ʻe mau pehē ke tau kiʻi tāpuakiʻi muʻa pea tokoni, ke hoko atu ai pē fatongia e ngaahi faʻē. Ko e kole pē ke taha ʻetau faifekau, ke kātaki mai ʻo tāpuakiʻi e kau tokoni, kae hoko atu ʻetau polokalama. Mou ʻilo ai pē, ʻa e taimi ʻoku ʻoho ai ʻa Leimātuʻa, ko mou sio ē ʻoku totonu. Fai kau tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata ʻOtua. ʻOku hounga maʻu pē kiate kimautolu ʻa e meʻa kuo ke fai ki heʻemau. Mau fakamālō, mau fakafetaʻi ki he ʻaho kotoa. Mau vakai ki he tēpile ʻa e ngaahi feilaulau, pea mo e foaki ʻoku fai ki he fāmili. ʻOku hounga ia kiate kimautolu ko e ʻOtua. Ka ko ʻemau lotu, tuku muʻa ke ke fakafoki ʻa e fakatoka. Mau lotu ki he ʻOtua. Tuku muʻa ʻOtua, ʻa e tēpile mei he pō ni ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ke mei he ngaahi houʻeiki, ʻe ke fakaʻu, ʻe ki he kaunanga ʻo ʻAna ʻa e ʻaho ko eni, ʻe ki he kau faifekau, pea mo e tokotaha kotoa pē ʻi he maumau ʻo e fale ko eni. Tuku ke fakamālō ʻa e mau sino. ʻO ngata mai ngaahi fatongia ʻo hanaki mai ko eni muʻa. ʻO fakakakato ʻa e finangalo ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau moʻui. Pea ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Holo, fai hotau anga. Hoko atu e fai fatongia ʻa e ngaahi faʻē. Kau fefine. Kau fefine. Ko e ui atu pē koloa, ʻe tā atu e DJ, pea mo kiʻi tauʻolunga mai ki loto mo e teuteu ko ia. Ko e anga ia e meʻa ʻo pehē. Pea ko moʻoni e fakalongolongo mai ko ʻetau sākalamēniti, ē. Mālō. Keke hoko te tau hoko atu ai, ko e keke ia ʻa e tokoni faifekau pea mei ʻAositelēlia, ko Sela Mafi. Ko e keke pē ia ʻo e fakahounga ʻi he ngaahi ʻofa mo e ngaahi tokoni kotoa pē. Muʻaki ʻaki ai pē ko e fetuʻu ʻa e fāmili. Keke te tau hoko atu ki ai, ko e keke ia ʻa e ongo mātuʻa naʻe tupu hake ai ʻa Taufa ʻAhokava, ko Muni mo Lineti. Keke te tau hoko atu ki ai, ko e keke ia ʻa Peau Fiva. Fiefia pē e tamai ʻa e taʻahine birthday ʻi he ʻaho ko eni ke fakahoungaʻi ʻa Peau Fiva, ko e ʻuhinga ko e fakalāngilangi e anga e tauhi e vā ʻo e feveitokaiʻaki. Pea ʻoku loto pē ʻa maua ke fakalāngilangiʻi e tokotaha ko eni ʻi he ʻaho ni. Mālō. 17355. ʻEla 17355, fakamolemole. ʻOku ke lolotonga fahu koe ʻi he matapā hūʻanga mai ki Holoni. Kapau ʻoku ke lolotonga fahu pē ʻa tokoni, ʻomai hoʻo peleki ke tauhi pē ka ke ʻalu kotoa ki hoʻo meʻalele, kae lava ke heliaki ʻe he kiʻi motuʻa holonga ko e Falemahaki. ʻEla 17355, fakamolemole. ʻOku ke ʻi ai muʻa hoʻo meʻalele kae ʻoatu ke fakamolemole koe. Mālō. Fatongia hoko te tau hoko ki ai, ko e keke ia ʻo Losa Soane. Ko e fakahounga pē ʻene kakau mai mei he fonua ʻo e kangalū. Ko e fie kaungā fakafetaʻi ʻo e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Keke te tau hoko atu ki ai, ko e keke ia ʻa Pisila Poafa. Ko e keke pē ia fakahounga. Mālō, mālō, mālō. Keke hoko te tau hoko atu ki ai, ko e keke ia ʻa Moana Tuʻiketei. Ko e ʻaho pē eni ʻo e fakahounga. Kātaki mai taha tau ia ke koloa ʻo Moala. Keke te tau hoko atu ki ai ko e keke ia ʻa Faʻehuki. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai kimuʻa, ko e ʻaho pē eni ʻo e fakahounga. ʻEne kakau mai mei Aotearoa, ko ʻene loto māʻulalo pē ke ne kaungā fakafetaʻi mo e taʻahine birthday ʻi he ʻaho ko eni. Mālō e tau fatongia poto. Mālō e kalanga. Lave Faʻehuki. Ke fakahounga ai hoʻo fakatauhi ko e Tamai. Lava ai ʻema ngaahi fatongia ʻi he sio tonu ki he kahu. Ka siʻisiʻi foki e meʻa ʻa Sētane ka ko e tokotaha pē ʻi he ʻOtua. Ka ko eni, loto lelei, fakamālō ia ʻi koe, fakalāngilangi ʻi hoʻo ngaahi fatongia ko e Tamai maʻana. Ko ia au maua, ʻo te toe taimi, ʻo te toe taimi, Tau mālō, fakamālō lahi atu kiate koe, ʻOtua ko e faingamālie, ke fai ai e fakakiʻi fakamaka, fakalauloa ʻa e fanga faʻē, koeʻuhi ko e mokopuna, ko e tama, ko e tokoua, ko e tuofefine, ʻoku tau fakatahataha ai ʻi he hoʻatā ni. Kau ʻosi atu, ko e tuʻo ono eni kuo ʻosi ke tau mālōlō. Ko hono tuʻo fitu eni tau mālōlō kuo lava atu. Ko e ʻaponga atu ko e tau kātoanga mo hono ngaahi fakananini. ʻUlumotuʻa, mālō e taki kuo lau. Tali e ngaahi fatongia. Pea ʻoku ou lau ngaahi tangata ai, ngaahi fefine ʻi he ʻaho ni, ʻi hoku fatongia, ʻi he siasi, fonua, kae muʻa hake ʻa e fāmili mo e maheni kaungā fononga. Neongo pē naʻa mau ngāueʻaki pē mautolu ʻulumotuʻa. Ka naʻe ʻikai fakalilifu kia mautolu ia ʻa e moʻunga. Hangē ko ia ko ē naʻe hoko ʻi Maui. Ka mālō ʻio kaka mai, haʻu ki lava, ʻa e ʻOtua ʻofa, fūmunaki mai ko ē ʻi hono kapakau mafimafi, ʻo fakakakato e fatongia ʻo e tamai mo e faʻē ʻi he ʻaho ko eni. Maʻa e ʻEikitau Tauhisipi, maʻa e fahu ʻo e fāmili, kaungā fononga ʻi he Tohi Tapu, Taʻahine Tāupoʻou, ko e toki kātoanga eni ʻa e fungavaka ko eni, ko e fakafofonga mai Siasi Katolika, pea mālō hoʻo meʻa mai. Maheni mo e kaungā fononga, ko e lava e kiʻi fatongia ʻo e ngaahi faʻē. siʻi faʻē ʻa ʻAna pea mo e fai fatongia tōnunga ʻoku nau mātā he ʻaho ni. Mahino pē he kasisi ʻa e pasipasi mo fefouekina. Ka neongo ia, hoko atu pē ʻetau polokalama, ʻe Faifekau kae ʻumaʻā e Komisiona Mālōlō. Naʻe aʻu ange fuʻu vaka meili ki Vavaʻu he 70 tupu. Ka naʻe ʻi ai ʻemau kiʻi motuʻa noa mei Feletoa. Ka ko e haʻu ʻa e pālangi ʻoku tāvahe pē noa ko ē ke te lava tali e lea e pālangi. Mo e afe mai e motuʻa ʻoku tamai ʻaki e maua mei Talihau. Ka ko e afe mai e motuʻa Talihau ʻo piaki e pālangi. Ko e ʻuhinga foki ke mahino ki ai ʻoku noa ʻoku tuli e tangataʻeiki, ko e meʻa ko ē ke lava ʻo lea atu. Ka ko e tau mai pē motuʻa Talihau ʻo pehē, "Sir, she, he is a bad ear, a bad mouth." Ko ia ai e houʻeiki mo e kāinga. Ko e kiʻi konga ko eni naʻe fakahoko ʻe he ngaahi faʻē. Tau fakatauange pē naʻa tau noa mo tuli kotoa pē ki he ngaahi talanoa hūhū mama pea mo e ngaahi sio fakakakano, ka tau maʻu pē fofonga fakalaumālie, ka tau fiefia ʻi he fai fatongia tōnunga ʻoku fai ʻe ʻAna pea mo maua ʻi he hoʻatā ni. ʻOku laveʻi ʻa e ngaahi fakahikihiki, pea mo e fakalāngilangi ʻoku fai ʻe he ongo mātuʻa ni, ko e konga lahi ia ʻo e ngaahi koloa ko eni, ko e siʻi kakai ia ʻoku nau tuʻa kinautolu ia kia maua pea mo ʻAna. Ka ko e sīpinga ia ke tau muimui ai, ʻoku ʻikai ko e fakalāngilangi ke fai pē ia ʻe houʻeiki, pea mo e kakai ʻoku maʻu ʻenau meʻa, pea mo e kakai ʻoku nau ʻeiki he fāmili, ka ʻoku nau fakatotofo pē, ke lave mo e siʻi niʻihi ʻoku nau tuʻa pē kinautolu kia kinaua. Ka ko e laumālie ʻi heʻetau kātoanga ʻi he hoʻatā ni. Lolotonga pē hoʻomou ʻilo, ʻoku ou kole heni ki he tokotaha ʻoku ne tokangaʻi e fatongia lea, pea mei he fāmili ko ia ʻo ʻAna ʻAhokava, ʻo fakamolemole muʻa ʻo lava mai e fuakata ʻo hoʻo meʻa. Hili pē lea ʻe fakahoko ʻe he fāmili ʻo ʻAna, ʻoku ou kole ki he puleako ʻo e Tonga High School, ʻia Sīpola Fakaʻaʻa Havili Halafihi, ke ne fakahoko ha lea maʻa tautolu. Lolotonga ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko eni, houʻeiki pea mo e kāinga, ʻilonga ʻa koe ʻoku ʻi ai haʻo māfana, ʻi ai haʻo tauʻolunga, fakamolemole ʻo lava mai he lolotonga e ongo lea ʻe ua ko eni ʻo fakaaʻu mai ki he motuʻa ni. Tokanga naʻa ke aʻu mai ʻa e talamai, te ke lele atu e tokotaha ki falemahaki ke fai hoʻomou tauʻolunga. ʻIkai, tuku pē ke mate hena. Kuo pau pē ke tau fou he hokohoko ko ia, ke mou aʻu mai ki he motuʻa ni. Fakamālie ko eni, ʻoku ʻoange ia ki he Komisiona Mālōlō kia Sione Filemani, ʻo fofonga atu e lea e fāmili ʻo ʻAna ʻAhokava. Mālō. ʻOku mālō atu. Tau mālōlō. Kei manatua ʻa e motuʻa ko eni. Ke fakakakato atu e fatongia lea ʻo e hoʻatā ni. Ka tuku muʻa mo fakatulou atu, houʻeiki ʻo e Kolohea, tau mālōlō. ʻE ʻomai e faingamālie ko eni ke fakatulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi-ʻOtua ʻi hotau loto Tonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu ki he kelekele ʻeiki ʻo e lotu pea mo e ako ʻa e kia e kuefu ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he houʻeiki pea mei he Kolohea. Tau mālōlō kau mai fale matāpule. Fakatapu atu ki he taʻahine, birthday ʻo e ʻaho ni. ki he faifekau, Toketā Niuenaipolo Haʻataulaiki. Ongo fofongaʻi fāmili, tamai pea mo e faʻē ʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ke fakatulou atu, pea ke malumalu atu pē muʻa ʻi he tala ʻoku kei malu ʻa e fonua ʻa e ʻOtua, mo Tonga, mo hoku tofiʻa. ʻOku ou kole ke fakatulou atu ngaahi fofongaʻi fāmili kotoa pē kuo tau tefua ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Fakatapu atu ki he puleʻaki lolotonga ʻo e Tonga High School, pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke aʻu atu ki ai e fakatapu, kapau ʻe kau atu ʻi he fakatapu ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakamolemole atu. Fakaaʻu atu ai pē muʻa fakatapu ʻo e ʻaho ni, kae pehē ki he ongo mātuʻa ʻoku ʻanaua ʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ni. Kau folau kotoa pē kuo mou lava mai pea mei muli, fakatulou atu. Mālō e kei manatu, mālō e kei maʻu ʻofa. Fakaaʻu mai ke fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ka ke hāʻele hē moʻua. Ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko e tamai ia ʻa e faʻē ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ni, ʻAna ʻAhokau. Naʻa mau tupu hake, naʻa mau toko tolu tangata pē. Lahi kuo ne pekia he 2018. Hoko he 2020, ko au siʻisiʻi taha. Ka ʻoku ou monūʻia he ʻaho ni. Fakafofonga atu e fatongia ʻo e ngaahi tamai he ʻaho ni. ʻOku ʻi heni foki pea mo e mehekitanga ʻoku lava mai pea mei ʻAositelēlia. Ka ʻoku ou fakamālō atu, mālō muʻa kei manatu. Mālō pē kei ʻofa mai. Fakaaʻu mai kia ʻAna, Maua, pea mo e fāmili he ʻaho ni. ʻOku ou tui au ko e tumuʻaki ʻo e fatongia lea ʻo e ʻaho ni, ko e fiefia pē ʻa Toketā Sitiveni ʻAipolo kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki. ʻE tauhi ʻofa, tauhi haohaoa kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi. Ka tau lavengamonū atu ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui he ʻaho ni. Ka tau laukau ai, fiefia ai hotau ngaahi loto fale he tāpuaki moʻui kuo fakaʻinasi ai kitautolu, pea kaungā kau ai pea mo e taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni, Taufa, Sister Hakawa. Ko e kakato ia hono taʻu 16. ʻO hangē ko e fakahohaʻa naʻa ku fai, ko e koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau aʻusia moʻui ʻa e faingamālie. Taumaiā ʻetau kau ha toe faingamālie, ka kuo mole ʻetau mānava mei he tau ko. ʻO Tonga ʻetau maʻu e faingamālie moʻui, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kaungā kau fakataha ai pea mo e taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni, Sister ʻAhokawa. ʻEtau kaungā hiki hotau leʻo ke ongo atu ki langi tau ʻOtua. Fakafetaʻi mo e ʻofa kuo fai maʻatautolu pea tau ʻinasi ai he ngaahi monūʻia, tāpuaki ʻo e moʻui, tau lavenga ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi. Ko e koloa, ko e meʻa ke tauhi. Ko e koloa, ko e meʻa ke maluʻi. ʻIo, ko e koloa, ko e meʻa ia ʻoku akoʻi. Ko e meʻa ia ke ako. ʻO hangē ko ia, ʻoku toʻitaʻimālie ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga he ʻaho ni. Tonga High School. Ko e teu tangata kuo fai ʻe he ongo mātuʻa ko ē. Ko e koloa ia. ʻOsi fai ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. He koloa pē. Tau hoko mai ai ki he teuʻi ʻo e fānau tama ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Mālō pē ke ʻomi faingamālie ke tau ʻinasi ai, kaungā kau he fiefia, kaungā kau he malaʻe ʻo e ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga, ko e foaki moʻui ʻo tau lavengamonū ai. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku tataka homau kiʻi kolo. Ko e lele mai foki pea mei he Hufangalupe. Ka ko e lea homau kolo ʻikai ke toe, ʻoku ou fiefia pē au ke u lea atu. Ko hono ʻuhinga kapau ʻe ʻi ai ha tala, ka ko ha taha ʻoku fie fehuʻi ha meʻa felāveʻi pea mo e tupuʻanga lea ko eni. Ko au tonu eni ko eni. He ko e tupuʻanga lea, ko e tupuʻanga pē pea mei he Hufangalupe. Ko e lea ʻoku ou fiefia ke u lea he ʻaho ni. Ko e ʻosi ki velenga. Ko e fakalea ʻe taha ke ʻosi ki velenga. Tokua ko e kau toutai, homau feituʻu, feituʻu naʻa mau hifo ai ki tahi. Kiʻi fanga ʻo Maʻafu Tupuʻiaulahi. He ko e kiʻi vai, ʻoku ʻiloa pē, ko e vai ko Velenga. ʻO e taimi te nau hifo ai toutai, ʻo hā e kiʻi koloa te nau maʻu pea mei ʻōseni. Te nau aoao, ʻo hā e koloa lelei taha. ʻE tuku kātoa pē ki Velenga. ʻOsi kātoa pē ki Velenga. Fakamālō lahi atu. He faʻahinga tuku moʻui, he faʻahinga feilaulau moʻui, ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho. Fakamālō atu ki he tamai kae ʻumaʻā e faʻē, ʻAna, pea mo Maua Fakaua. Ko e faʻahinga feilaulau moʻui eni, tau tāpuakiʻi ai e kau Kalisitiane. Ha kakai kuo nau liʻaki ʻenau ngaahi moʻui koeʻuhi ko e kakai kehe. Tau lavengamonū ai he ʻaho. Fakamālō lahi atu. Kau Kalisitiane, taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni. Ko ho velenga, ko langi pē. Ko e feituʻu ē ke tau ʻosingamālie ki ai, ko langi pē. Ko e ʻOtua pē, pea taau pē pea mo ia ke ne ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui. Neongo hoʻo kei siʻi, tau Ko hai te ne ʻilo? Ko hai te ne ʻilo? Naʻa ko e fofongaʻi maama ko ā ko ē, ʻi he kahaʻu, ka mai fonua ni. ʻE ngaahi maama fakalaumālie, maama fakaʻatamai, ʻoku toka ʻiate koe. Hangē ko e meʻa ko ē te lave he motuʻa ni. Tau fakatauange pē he vahaʻa taimi ko eni, fai ai hono teuʻi ho kahaʻu. Ke ke maʻu ha kahaʻu monūʻia. Pea mo ha kahaʻu fiefia. Ka talamonū tau mālō te u ʻange pea maʻa e kaunanga ko eni, ke talamonū e ngaahi tamai pea mo e fāmili ʻo ʻAna. Ka ki te hā talamonū ʻaku talanoa, talamonū atu pē pea mei he kolokoa. Lau e tangata pēteliake ko eni ko Tēvita. Tangata pāteitau. Tangata loto lahi, loto toʻa. Neongo ʻene loto lahi mo loto toʻa, ka naʻe ʻikai tuka ai ʻa hono loto heʻene falala pē ʻaʻana kia Sihova. Falala pē kia Sihova. Ko ia hono takimuʻa. Ko ia hono maama. Ka taha ʻene ngaahi Saame, ʻi he Saame, ʻoku ou fiefia ai. Fakamolemole atu, ko tā, ʻe hala loto ʻapi atu he malaʻe. Taukei ai ke ikuna. ʻOku ou manako maʻu pē. ʻE fofonga ki he Saame ko eni ʻe fuʻu toʻa ko ē. ʻE neongo ʻene pāteʻi taua. ʻE naʻa ne hanga pē ʻo faʻai e ngutu e pea pea mo e laione. Toʻo mei ai ʻene kiʻi sipi. Neongo ʻene pāteʻi taua, pea neongo ʻene loto lahi. Ka naʻe ʻikai mole ʻene ʻamanaki pea mo ʻene falala ko Sihova pē. Ke ne tataki ʻene fononga mo malu, mo hao. Lolotonga kumi holo ʻe Saula pea mo ʻene kau tau ke toʻo ʻene moʻui. Pea ko e taha ʻene ngaahi Saame manako. Pea ʻoku ou toʻo ia ke ʻoatu ia ʻo talamonū ia kiate kitautolu. ʻElohimi ē. Vave mai. Hapu kita. Sihova ē, vave mai ke tokonia. Ka ko e konga ʻe fakaʻosi. Ka ko e talaloto eni ʻa e pēteliake ko eni. Ko au, ko e masiva pē mo e faikina. Ko e tuʻutāmaki. Vave mai. Sihova, vave mai. He ko koe pē ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni. ʻIo, ko koe pē naʻa ke fai hoku ui. Sisitā, ko e talamonū ia kuo ʻomi ʻo ʻAna, ʻe te ha meʻa ia. Ko hoʻo tokoni, ʻe ʻalu atu pē tokoni ʻa Maua mo ʻAna. Ke kiʻi lau ko tāna. ʻA e tāpuaki fungani, ʻe ʻatu maʻu ʻe he ʻOtua Maʻa. Maʻa mai ʻo tai, ui mo falala ʻa e ʻOtua Maʻa. Ko hai ko e tokoni, ko hai ko e tokoni. Ko e talaloto ʻa e pēteliake. Sihova, ko hoku tokoni. Sihova pē, ʻe fai hoku tokoni. Tau mata mo e ʻOtua Maʻa, ke tāpuekina koe, tāpuekina pea mo e fāmili. Pea mo ha kahaʻu, te mau toe koe. Kahaʻu mo ia. Kahaʻu mo tāpuekina. Ka maʻa e fāmili, lotu, pea mo e puleʻanga. Pea taha mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea mo e fāmili ʻo ʻAna, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ki he kau fakaako kotoa pē, mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau ʻalolo kotoa pē. Pea taha mo e ʻofa lahi atu. Pea mo e tangata, naʻa tau kotoa pē naʻe laka mai mei mui, ke fakakakato e fatongia ko eni. Tau mālō, fakamālō lahi atu maʻu pē ke mālō. ʻE leva e malanga tau pē tau. Mālō. Mo manako fakapai ki Pasipasi. Ko e lea, ʻa e tonga fāmili ko ia ʻo ʻAna Hautala. Te u kole ke fili birthday ʻaho, ʻe ke fakamolemole mai muʻa koe, ʻo fakahoko hoʻo kiʻi hiva makehe ʻi he ʻaho ni, ke toki hoko mai ʻa e lea ko ia ʻa e puleako. Ko e hili ko e lea ʻa e puleako, ʻE fakaʻatā e pangai ʻe he tauʻolunga ko ia ʻa e fahu. Pea te u toki fakahokohoko atu ai ʻa e ngaahi tauʻolunga ʻi he hili ko ia ʻa e tauʻolunga e fahu. Ko e kiʻi hiva ko eni kuo teuteu ʻe he Taufa, te tau fanongo ki ai ʻi he houa ni, ko e ui pē mei he ʻōlita. Ka ʻoku ne telikei atu pē ʻene kiʻi hiva ko eni ki he fahu, kae ʻumaʻā ʻa e mātuʻa, kae moutolu hono kotoa, kae kau fakaafe ʻo tau kau fakataha ʻi he houa ni. Mahalo ʻoku laveʻi pē ʻe he ongo mātuʻa Taufa ʻa e tuʻunga fakalaumālie ʻoku ʻi ai e kāinga faifekau pea mo e fahu. Tau nau pehē ke lahilahi hifo fakalotu pē ʻetau meʻa ko ē he ʻaho ni. Ke kiʻi hapahapai hake e laumālie e kāinga pehē ʻe Sālote, ʻetau mātuʻa pē ko ē he efiafi ni, nau hū hangatonu ai pē ki he vai. Taufa. Tau mamata pē ʻa e tau fiva ʻi he ʻaho ni, ʻofa ʻa e ʻOtua. Siʻi nofo pē ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻo munamuna pē ke ʻaho ia ʻi ha fua hona manava. Pea hangē ko e tali lotu ʻa e ʻEiki naʻe fai ko ē kia Sāmiuela, ʻi he lotu naʻe fai ʻe ʻAna, ʻe fanongoa ʻe Sihova ʻa ʻene lotu. Fakakoloa ʻaki e loto fale ʻo e ongo mātuʻa ko eni, ʻaki e kiʻi tama fefine. Laukau ai e fāmili. Laukau ai e siʻi tama hau pea mo e hūfanga lupe. Kae ʻumaʻā e Kolohea pea mo e Sālote. Ko ia ʻetau kātoa. Ke holo e kuefi e hoʻatā ko ē. Ke u tuha pē ia pea mo e toʻo Tonga lahi ʻetau kātoanga ʻi he fakaʻekeʻeke ʻOtua, pea mo e fakalāngilangi ʻOtua. ʻO taau pea mo e talanoa melie ʻo e houa ni. Tau ʻinasi ai ʻi he fakakoloa ʻoku fai ki he loto fale ko eni. Ka mou meʻa hake pē ki he teuteu ko ia ʻoku fai ʻi he holo. Taha ko ia ki talēniti ʻo maʻua pea mo ʻAna. Mo teuteu ʻetau ngaahi kātoanga ʻo aʻu ki heʻetau ngaahi meʻa fakaʻili. Aʻu ki he ngaahi tānaki tuʻunga, ngaahi faiʻaho, mali. Pea ko e ngaahi kātoanga kehekehe. Ko e fatongia ʻa maʻu ko ē. Ui mei ʻōlita. Pea ko e fefine pē fefine ia. fuofua ʻe maua ka ko e fahu ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fononga mai pē naʻe ʻa Tautehina. Pea mei Fale ʻo Ika, pea mei Sālote. Huʻi ʻi Taʻete Fahu. Mai no ko ʻaho ē. Sele. Pai pasi mai ai. Mālō. Mālō, mālō. Pē ko hea, huʻi pē pea toe fakapale atu pē ia, ke ʻosi. Fakapale. Siʻi e ʻaho. Ke leʻo lelei pē ko hoko ko homau fāmili. Sio ʻiloa e lave atu e kelesi ki he kau mamaʻu ʻoku nau fate holo mai pē mo ʻosi fasi. Mālō fakalelei, mālō fakalāngilangi. Ko e tauʻolunga pē ki he fefine birthday, ʻa ʻene hiva ki hotau ʻOtua moʻui. He ko e maka pē ko ʻEpenisa, he ko e tokoni pē. Ko e ʻikai ke aʻu mai ki he ʻaho. Fakamālie ko eni ke tau fanongo ai ki he puleako. Ka ko e mokopuna pē ko ia ʻo Ika. ʻE fai atu ha lea. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, tau kiʻi hifo mai ki hēvani ki māmani, ke tau sio pe ʻoku fēfē koā māmani. Sipola Halafihi, ko e fofonga mai ʻa e ʻapi ko Fāimata pea mo e Paimotu. Fakamolemole, Mātanga, ko e tuʻunga e ʻi fefine naʻe toki ʻosi hiva ai ko hono ʻaho eni, ko e tō mo ia, ʻe faliki ʻaki e meʻalele ʻa e fahu, Emily Tuakitau. Tuʻu mai ha kau tokoni, ke tō atu ē kae hoko atu ʻetau polokalama. Tapu mo e malu ʻo e Taha Tolu-Tapu fakalotoangi. ʻOku ʻafio mei hono taloni toputapu pea mei loto tatau. Fakafetaʻi ki he mana moʻui hono takafala. Ko e tama naʻe hifo mai, ko ʻImanuela ʻiate koe pea mo au. Pea neongo ʻe toe hoko ko e taukelekele ka ko ia hotau fakalauoaki. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo e lotu pea mo e ako. Tapu mo houʻeiki ʻoku meʻa ʻi he fale ko eni. Tapu pea mo siʻa ʻaonga ʻo e fale ʻo e fale. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau. Faifekau Toketā Sipene ʻAikolo. Ko e taha pē ʻo e ngaahi litoʻelea ʻo e ʻapi ko ʻApahau. Fakafetaʻi he akonaki mahuʻinga ʻo hotau ʻaho. Kuo lava ai ke tau kātoa mai, ke tau fakataha. Pea tuku e tala konga mo e hifoʻanga ʻo e fakapoʻonelia ʻi he tauhi. Kuo lākai ai e taufa ʻa hono taʻu 26 ʻene moʻui. Pea tau fakataha mai ʻo fai ʻetau lotu mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ʻOtua lahi. Tapu ki he fahu, taʻahine ko ʻEmelini Tuʻihaʻatau. Pea ko e faʻē. Tapu kia Tony Ko Sevani Sivile, mālōlō e Kano Tonga. Ka ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ne fai ki ai ʻa ʻeku toli kakala. Tapu pea mo e taʻahine tāupoʻou, Sisitā Malia Simione. Tapu pea mo Taumālō, ʻOnomuʻa Halofua. Ke u fakalavelave atu. Hangē ko e meʻa ʻa Talenai, ʻa e Reverend Doctor Talenai Meitolo. He ʻaho ʻo e kātoangaʻi ʻo e Siupeli Taiamoni ʻa Māʻolunga Tonga. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fihi, pea tuku hai. Ko ʻene toki fihi eni he ʻaho ni. He kuo tāmane e ngaahi meʻa kuo haʻu ki hoku ʻatamai. Ko ʻeku lea mei he Ako Māʻolunga Tonga. Ko siʻi finemotuʻa fai fatongia pē. Kuo ui ʻe he ʻOtua ia fāmili taʻeʻiloa. ʻE te toe lea pē foki ke fakafofongaʻi ʻa e faʻē ko e fau he ʻaho ni. Ka mo e kāinga ʻa Kaloika. Tuku pē muʻa kau mālōlō ke u fakalaveave atu mo fakafofongaʻi atu ʻa e kāinga ʻo Maoa, Tava, Mālunga Tonga. Ka pehē pē ke u fahu. He ko e tupe pē eni ne lautogia mei he ʻapi ko ʻAna Kuisa. He ʻikai ngalo e fuʻu hea ko Finemaukaua mo e fuʻu hea Nukumaito. Naʻe fai ai ha talalama. Ko e ika, naʻe ʻi ai hono ongoongo fefine pē ʻe ua. Ne toko ua mātuʻa pē. Ko e lahi, ko Taufa ʻoku makilalo. Ko e kui, ko Sisiʻi, siʻono tehina, ko Fiameʻa. Ko e tui ia ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ni ka mo Maoa. Ko e ika, naʻe ʻi ai hono tehina, ko Leha, ʻoku ʻave e ika ʻo e ʻaho ni, ke ʻi ai e MC, makatau mālō. Ko e fānau ʻa Fiameʻa, naʻe kiʻi tokolahi pē, toko fitu, ko ʻenau mālōlō kotoa. Naʻe ʻi ai ʻa Sea, Fotu, Takahaʻapai, ʻOnelea pea Maoa, Faifekau Mataiasi ʻAhokaha, Melevesi, mo Sipiliano ʻAhokaha. ʻOku ou tuʻu ʻo ongoʻi lahi e manatu ki he tōkanga hau ki he kāinga. Ko e tāpuaki Taufa ʻoku talaange he ʻaho ni, ko e lotu ʻa e Tokoni Kui. Neongo ne paki ua ʻuli ʻo taki ʻa e vao ʻi Finemaukaua mo e fuʻu hea Nukumaito, ka te u tuʻu pē au muʻa ke u fakafofongaʻi atu e fanga tamai mo e fanga kui mo e kāinga kotoa ʻi Fale ʻo Ika. ʻOua muʻa kāinga, naʻa ngalo ʻiate kitautolu ko e ngaahi huli poaka pē kitautolu, tau lau kape. Ka tau lele pē tautolu mei ʻuta. ʻIkai ke ʻilo kitautolu ia. Ka ko e meʻa kāinga ʻoku hoko taha kiate au, ko e hā e meʻa naʻa ku vakai ki ai he tuku hake. He ʻikai ngalo ʻa e tauʻanga ʻa e fanga kui mo e tālai ne nau fai mei he ʻEsi ʻa Sālote. Naʻe ʻikai ke u fuʻu manatuʻi te nau maʻu taki hano pē. Ko e meʻa pē ʻi heʻeku manatu, ko e tohi pē ki he Tuʻi. He naʻe fai ia ʻaki ʻa e ʻosi ʻa e ʻalenga neongo e masiva. Ne fai ʻaki ia ʻa e ʻosiʻosinga ki he taimi kotoa pē. He naʻe fai ʻaki ia mo fakatoka ʻaki ʻa e ʻofa ki he Hau ʻo Tonga. Fakaʻapaʻapa, te vei tokai ʻaki pea mo e tauhi vā, pea pehē foki ki he laka tō pea mo e mamahi meʻa. ʻOku ou tui, ko e fakavaʻe mālohi ia ʻoʻoku mo Makataumālō, pea pehē kia Maoa. ʻAna, mālō, mālō hoʻo fili kakala. He naʻa ke vakai ange pē pea tonu hoʻo fika mo Mākupa. Ka ke fakaʻata ange pē ki he funga ʻEsi ʻa Sālote ʻa e tumutumu. He naʻa ke tā ange ka ʻikai ke tā ange. Neongo pē siʻi pehē ʻa Maoa kau vakai. Ko e hā ko e lau ko e pala pē ʻa Taukaha. Kau fakafetaʻi muʻa, mālō Sione. Ka mamu e fāmili, ʻa Tali, faʻē tangata ko eni. Mālō Sīsū, ke ta lave ʻi he fuʻu lahi ʻi he kau, ke ta lele mai mei he lolo ʻo tataki ʻa e ʻapiako ni. ʻOku ou tui ko e faingamālie kuo ʻomai ʻe he ʻOtua. Ka mālō, naʻe ʻikai ke hula ʻa e uaea ʻaʻana, ʻa e taufa ia, naʻe lava ʻe he sivi. ʻIkai ke u fakafāmili ʻe kau tolonga ʻi Tonga High School. Kuo pau ke mou lava ʻa e sivi ka mou hua. Ka ko e fakahua pē. ʻOku ou ʻofa ai ʻa Kosi. Ka pehē ke faifekau. Ko e ʻofa foki ka fonua talavou. Mo e hōifua. ʻOku ou pehē ke faifekau ka pehē ke hoko ia. Ka ʻoku ou tui pē, he ʻikai pē ke tau maʻu kotoa pē lelei, ʻe maʻu pē mo e holi. Ka tau fakafetaʻi pē, tau fāmili, tau ʻofa. Ko e ʻuhinga e ngaahi meʻa kotoa he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ke tau kole atu, ke tau pehē ai ʻoku ʻikai ke tau moʻui, ke tau tuku mai ʻa. Ko e meʻa mahuʻinga ʻa e fakafetaʻi kia Sihova, he ʻikai ke tau ʻilo hotau ʻapongipongi. Ko e fuʻu taʻu ʻe 16 mālō hono tauhi ko ē ʻe Sihova. Ko ia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻOku ou tui kapau ʻe ʻeke mai ʻe ha taha kiate au, ko e hā e meʻa ʻoku ke fiefia taha ai he ʻaho ni? Ko hono hanga ʻe māua pea mo ʻAna ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa e kāinga ʻo Kolohea, pea mo e kāinga ʻo Fualupe ʻo Tataha. ʻOku ou tui naʻe nofo pē mei ʻolunga ʻo vakai ki he fononga ʻa e koloa. Ka ʻikai foki ke ʻi ai ha meʻa ʻe vavau ʻa māmani ʻi he ʻaho ni, ko e paʻanga pē, ko e koloa, ko e mafai. Taimi naʻe kai ai ʻa Taumālō ke tā fasi, tā fasi. Taumālō, manatu ki he taha fui. Ka nofo au, ka nofo pē mei fale. Ka nofo pē mei. Ko hono tāpuaki ʻoku tala pē ai, mo hoku kiʻi tokonga foʻi. Ko e kāinga ʻo Maʻunga Tonga he ʻaho ni, mo e taʻu ko ē, ko e taʻu ko ē, ʻo e manuta. Mo hono ngaahi ngāue, mo hono ngaahi mitoni ngāue. ʻOku ou fakafetaʻi, mai tau pē ʻOtua. Pea ko e kaveinga ko ē naʻe huluhulu ia, ka ʻoku ou tui pē manatu lelei pē eni ʻe tau. The best is victorious. Ko e lelei taha ʻa e ikuna. Huluhulu mei he Saame 20, veesi 7 ki he 8, ʻa ia ʻoku pehē. ʻOku pole Sāmiuela ʻi he, pea pole Mōsese. Ka ko kimoutolu, te mau koloa ki he ʻOtua, ʻOtua. Kuo mate mo tō ʻa kinautolu. Ka ko kitautolu kuo tau tuʻu ʻo mātuʻaki mate. Psalm 20, verses 7 and 8. Some trust in chariots and some in horses, but they trust in the name of the Lord our God. They are brought to their knees and fall, but we rise and stand firm. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he kāinga kotoa pē mei Kolohea. Fakafiefia vakai atu kiate kimoutolu he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu ki he fāmili kotoa pē ʻo ʻAna, mou siʻi lava mai mei muli ʻi hoʻomou ʻofa. ʻOfa ke hoko e ʻaho ni, ko e ʻaho ke toe hanga ʻo haʻi hotau fāmili, ko e fāmili pē ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe ʻuhinga ʻe taha, ko ha meʻa kuo foaki he ʻaho ni, ke pehē, kuo ʻi ai ha meʻa. Ko ʻetau fakafetaʻi, ko ʻetau ʻave kotoa ʻa e kolōlia ki he ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he meʻa. Thank you for coming to Tonga. Ke fakahoma mo fakamanatu ʻa e nofo ʻa kāinga, mo e meʻa naʻe ʻamanaki kitautolu ki ai ʻe ʻIta, ko ʻetau nofo. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻe Siaola kiate koe. Mālō ʻaupito, ʻoku ou loto māʻulalo ke lava mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha mo e fāmili ʻo Mālā, pea pehē kia ʻAna. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lelei ke tuku atu kiate kimoutolu, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻi hono fakakakato e fatongia lea ko ia ʻo e houa. Taimi faʻa kae maʻa faifekau, ko ʻAna foki ia naʻe lahi e tamaiki ia naʻa nau ʻeva kia ʻAna. Pea ko e fuʻu tamaiki talavou. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau ō atu ai ki he Komisiona Mālōlō, talaange Komisiona, ʻAna, ko hotau fuʻu fāmili ena ʻatautolu. Pea ko e lea ia ko ē ʻa ʻAna, tahataha e kakai talavou pea tau fāmili tautolu. Ka mou sio ki he ʻaho ni, tokonaki he ʻOtua ia ʻa e talavou taha maʻana. Ka ko e toe hā leva ia. Mo te lau e motuʻa Vaini. Ko e fuʻu tafaʻaki ko ē Vaini pē motuʻa. ʻOku ʻikai ke u ala ki he paiki, he ʻoku ou lava pē au ʻo fakaʻuli ki muʻa, ʻoku ʻikai ke u potau he holomui. Ka ko e ʻaho ni, kamata he tauʻolunga e fahu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e holomui hē. Ngaahi ʻofa kotoa ko eni fai mai ʻe hoʻo mātuʻa, tafakalaʻe ai ʻa e fahu ko ia ʻo ʻetau kātoanga, ʻEmeli Feloʻitau, ke te fakahoko atu e fuofua tauʻolunga ko ia ʻo ʻetau maʻu ʻaho ko ē. Hili ia ʻe hoko mai e tauʻolunga ʻa e mēmitanga ko ia ʻo ʻAna ʻAhokava, pea ʻi he tuʻa ʻo e tauʻolunga mēmitanga ʻo ʻAna, ʻe hoko mai e tauʻolunga ʻa e ʻulumotuʻa maua ʻAhokava, ʻe Sala pea mo e tuʻunga fale ko ia ʻo Samisoni ʻAhokava. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ke u tuku ake e faingamālie ki he fahu, kamata ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ko ē. Pea ko e konga ko eni ʻo lele ai ki heʻene ʻosi, ʻo na te haʻu ʻo talatala mai ke tā ha fasi fakalotu. Tau fakamāmani he foʻi lele atu ko eni. Kuo tau ʻosi ʻi hēvani kitautolu. Mālō. Tulou, tulou mo e ngaahi fakamamahi. Kae hao atu ai ki he finemotuʻa māʻulalo ko ē. ʻA e fakaʻapaʻapa lava ki he faifekau. Kae ʻumaʻā ʻa houʻeiki kotoa pē ʻoku ʻi ai. Ko e nukia ko ia ʻoku ʻi ai he lea. ʻA e ʻofa lahi ki he fanga faʻē mei Kika. Mālō e tama langilangi. Mālō e hikihiki tama. Lave e finemotuʻa māʻulalo ko ē. Finemotuʻa ʻeni ʻoku ʻikai ke ʻilo ai ha meʻa. Finemotuʻa ʻeni ʻoku nofo pē he afi. Ka fakafetaʻi. Fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. ʻOla, ʻa e fakaʻapaʻapa ki he mēmitanga ʻo ʻAna, ʻa e ʻofa lahi kiate koe. ʻA e ʻofa, ki hoku tuongaʻane kia maua. Pehē ʻe ʻAna, ʻoku ou ʻilo pē, ʻoku ʻi ai e kakala ia ʻoku toli he ʻaho ni. Ka ko e ʻaho ʻomai au ke toli. Mālō e ʻofa, ʻi faʻitoka. Lava ke ʻosi ʻa koe. ʻA e ʻofa ʻa e fānau ʻa e fanga faʻē tangata. ʻOfa fakamolemole ʻa ko e finemotuʻa masiva. Ko e hā pē ke fua e fatongia. Ka ko au, ko e finemotuʻa masiva, tupu he anga mātuʻa masiva. Ko ʻeku tamai ko e lele mei he Tuʻi Lokovana. Vai ko Puna. Ka mo faʻē, ʻa ia pē mo fanongo ki ai. Naʻa nau pehē ke masiva. Ka fitaʻi, kuo ne mau vahi ki au. He ko au ia ko e masiva. ʻOfa lahi ʻa e fāmili, ʻofa faifekau kae ʻumaʻā, faʻē huki ʻofa kiate koe. ʻOfa kiate moutolu. Ka te i fakalaulau, ʻofa he ʻaho ni, taufa. Ko e kiʻi talapeta. Meʻa mai. ʻO toʻo atu. He mahalo ko e fakaʻosi pē eni. Mālō kāua. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. DJ, maʻu pē, pea taʻu mai ke paʻu. ʻofa pea mo e fakalāngilangi, ke maua mai maʻa e kiʻi tama he ʻaho ko eni. Tamaiki ko ena naʻa ku ʻosi fekau atu ke mau tānaki e sēniti. ʻOmai ki heni ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi ʻofa ko eni. ʻAonga ia ki he fefine he ʻaho. ʻE Tama, ko Tonga High School, ko ʻene taha pē. ʻAi mo ke fakasiosio ko e hā mālie au he taimi ni. Ka kapau ʻe, ka ke kamai, ʻe ʻikai ke fakalotoloto ʻana. ʻO mau ʻe fakalotoloto. Ka ke tāmālie ka mau ʻe vā. Tau ko e tauʻolunga ia ʻa e fahu ʻana. Losaline Fiha, ko e pelesiteni lahi taha eni ʻo ʻAna ʻAukauahi. Pau ka te tauʻolunga ko eni, ko e hili eni, te tauʻolunga leva ʻa e ʻulumotuʻa ko ia ʻo Maua ʻAhokava, pea ko e hoko mai ʻi tuʻa e tauʻolunga ʻulumotuʻa, ʻa e tauʻolunga ʻa Ika, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ʻEso Sālote. ʻE mou teuteu mai ki ai. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, tuku ke u fakafetaʻi ʻi hono huafa māʻoniʻoni. Tuku ke u fakatulou atu, talaʻofa ki he kamataʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni, kae tuku muʻa ke u hao atu ai ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Teʻeki ke tala ʻa hoku ʻuhinga pea mo hoku founga, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki Langi Taupotu. Ko e tau lama hao ʻa loto tatau, ka tau kau ai he lau, ke tau lau he kau, he ʻaho fakakoloa ko eni. Tangataʻeiki Faifekau, Toketā Sitiveni ʻAipolo. Pehē ki he fahu ʻo Taufa. Pea mo kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai, ke tau kaungā kau ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻo e ʻaho ʻo Taufa. Tuku muʻa ke u hao atu hē ʻa hoku kiʻi vaka. He ʻoku moʻoni ʻa e lea ʻoku taka ʻi hotau fonua. He he kātoa lahi kae fie folaua, kae kite noa ai ʻa hoku kiʻi vaka he ʻaho ko ē. Tuku muʻa ke u fakahoko atu au. He ko e anga ia ʻo ʻetau ʻulungaanga fakapapālangi. Pau pē ke u fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Fīnau mei Pulotu Fīhaki Lātū. Ko e ʻuhinga ʻo ʻeku ʻi heni he ʻaho ko eni, koeʻuhi au ko e mehikitanga ʻo ʻAna. Ko e mehikitanga ʻo ʻAna ko Losaline Mafi Kaunanga Falemanu Fīhaki. Ko e tuongaʻane ʻo Losaline, ka nau toko tolu, ka kuo toe pē ʻa e toko taha, ko e Komisiona Mālōlō, Senitula Falemanu, ʻa ia naʻe fakafofongaʻi ʻe ia ʻa e fāmili. Ko e lahi taha ko Suliasi Ula, kuo ne mamaʻo atu ka naʻe ʻi heni ʻa hono ʻofefine, ko Losaline T. Junior, naʻe kau heni he ʻaho ni. ʻE hoko ki ai ʻa Mafoa ʻAeata, ko e tamai ʻa ʻAna, pea ko Sie Soni Falemanu, mau kaungā kau fakataha he ʻaho ko ē. Ko ʻemau faʻē, ko e tuofefine lahi taha ia ʻo Ula, Mafoa ʻAeata, pea mo Sione Tulau he ʻaho ko ē. Maua kae ʻumaʻā ʻAna, ʻoku hounga kiate kimautolu, tau mālōlō, ʻa e fai fatongia ʻa e tangata ni. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku fakahoko, neongo naʻe ʻikai ke u fuʻu tokanga kia Maua, ka naʻa ku fakaʻofaʻia ʻia Maua. He ne lahi pē ʻa e ngaahi kakala ia naʻe tonu ke toʻo. Ka hangē ko hoʻo meʻa, ne u fakaʻofaʻia au ʻia Maua. Pea pehē ai au ke feinga au he ʻEsi ko Sālote naʻa ku pau ange. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku kau ai he ngāue ʻa e ʻaho. Ko e fāmili ʻoku mau tupu heni ai, hala ia ha meʻa ʻe taha. Ka lau ki he ako ko e ke mamaʻo. Ko e fāmili fakapoʻuli lahi taha pē eni Vainī. He kapau te mou kumi pea mou aki, ʻoku ʻikai ke toe ʻeke ia. Ka ko e kuonga lotu eni. Kapau te mou meʻa mai ki he komisiona, ma muimui ki he ʻaho ko eni. Ke fakapoʻuli ʻa e ʻofa ke ʻita. Koloa pē mo e siliva ʻikai maʻu. Huafa pē ʻo Sīsū, ko ia pē hotau ikunaʻanga. Taufa. Tuku atu ke mau talamonū atu ki ai, 27 ʻo e Saame. Ko Sihova pē ʻa e maama mo e fakamoʻui. Ko Sihova pē ʻa e koloa mo e moʻui. Ko hai te ke teki ki ai? Tuku ke kole kia Sihova ha meʻa pē taha. Nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa. Siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki. Fakalaulauloto ʻi hono palasi. Kole ki he kaunanga ke ne fakafofongaʻi ʻa e tau ʻa e kakai ki muʻa. Fakamolemole atu. Tau mālō. ʻOku lele mai. Fakatangatanga pē ʻa e kilo ʻo e vaka. ʻIkai ai ke toe tokanga ke toʻo ha veve, ke fononga pē mo ia. Mou fononga pē au pea mo e tama folofola ha ʻEiki. Ko ia pē hotau moʻuiʻanga. Ko ia pē ʻa e kāpasa ʻo e fono. Ka ko e ʻaho ni, ko e tētē ʻo ʻetau ʻulungaanga, ko hono tuʻuʻanga, ko e tola ʻe 2000. Pea ko e tētē ʻo ʻetau ʻulungaanga, ko eni ko e tola pē 5000. Kātaki muʻa, Taufa, ʻoku ke meʻa pē ʻi hoʻo meʻaʻanga. Ka ko e ki hoʻo tamai kia maua. Kātaki mai ki muʻa ni. He ko e loto pē ke ʻoatu e ʻofa ke mahino kiate koe. Ne fili koe hoʻo ʻofaʻanga. Ke ke Mālō e langi tama ʻo ʻAkakava, Palālā. ʻOku ou fakamanatu atu pē maua, ko e nima ko ena ʻo e foaki ia maʻa. ʻOua te ke toe ʻalu mai haka holo ko e holo ʻo e sēniti. Ko e ʻuhinga ʻo ʻaku ko e luma kakato atu maʻa. Naʻa ke toe ʻalu ko ai ha kula meʻa taha toe mole sēniti. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e ʻulumotuʻa ʻo Maua ʻAhokava. Koeʻuhi ko e ʻapiʻapi e taimi. ʻOku ou kole atu, moutolu ko eni ngaahi tauʻolunga ʻoku hokohoko mai, ʻai ke mou ʻoua te mou hangē ko ʻemau kiʻi finemotuʻa mei ʻUtui. Lea lōloa, pea lamu pulu lolo, fakataha ke loi ke hā. Tau mai pē ha ʻaho ke poini, fai e tauʻolunga. Pea mou meʻa atu, kau tau tala atu tufi mai mai. Taimi ke ʻulumotuʻa, fānau mo e makapuna ʻo Fotu ʻAhokava, kae ʻumaʻā ʻa Sala, mo e tuʻunga faʻē ko ia ʻa Samisoni ʻAhokava, ʻoku mou taimi teuteu mai e tauʻolunga, ʻIka kae ʻumaʻā e kāinga Koloheʻa, ko e tuʻa tauʻolunga ko ia, ko e tauʻolunga ʻa Moala Tuʻipete. Pea ko e ngata ē ngaahi tauʻolunga kuo aʻu mai kiate au. ʻOku ʻi ai ha ngaahi māfana, mou fakamolemole, fakaaʻu mai kiate au he kautaha, koeʻuhi ko e hokohoko lelei pē ʻetau polokalama. Palo pē muʻa e matanga. Kae tuku pē muʻa ke u kau ʻi he fiefia ʻo e ʻaho kātoanga. Ko e toki tau mai eni ʻa e pōpao tātiki ʻa ʻEsala ki he hiki tapu. Pehē ʻoku mau kau fakataha heni, ʻe mo e fānau mo e mokopuna ʻa Mati. ʻI he ʻaho ko eni, ke tala atu homau ʻofa. Taʻahine kātoanga ʻa e ʻaho ko eni. Naʻa mau ʻalu mai. Ka ko eni ʻoku mau tuʻu. Mou ʻe taʻu mau meaʻi pē ʻa e mau lele mai. Meʻa pālangi pē, ko mau haʻu mei mui. Teʻeki ai ha mau meʻa matou ʻe maʻu. Kaunanga. ʻI he fai fakameʻite ʻo e ʻulumotuʻa ʻi he ʻaho ni. Ko hoku ʻuhiki kaua. ʻOku ou fakamālō atu, ʻe Misi Maua. Pehē ki he taʻahine ko ʻAna. Moʻoni e lau ʻa e tau talanoa pē, vahe 6 veesi hono 22, vahe 22 veesi hono 6. Akonaki e taʻahine tamasiʻi, ʻene kei siʻi. Ke ne ʻalu ʻo fulahi he ʻikai toe foki pea mei ai. Ha tōtele lelei kuo mou fai he ʻaho ni. ʻOku mau fiefia. Ngāue ʻoku mou fai he ʻaho ko eni. Ke fai e ʻofa lahi atu kiate kimoua. ʻIkai ke toe fakalōloa. Ke lahi ke ngaahi ngāue ʻaho. Ko e tekiteki e tauʻolunga ʻaho ni. Fanga 5500. Kole atu eni ki he taʻahine ko ʻAna, ʻo molemole, ʻo meʻa mai. Ko fē ʻoku na tafai? ʻOku hā langa kiate au. ʻOfa pea mo e manatu. Mātuʻa ʻoku nau tākoto ʻolunga ki he Kole atu ʻAna, meʻa mai. Maʻu e tekiteki. Taunga ʻa e Mālō, ʻa e mou vakai ʻi he meʻa naʻa ku ako, pea mei he vahe. ʻOua te mou toe mai, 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 mai. Tā! Tulou kau hua le laʻaki maʻimoa ʻe ʻuluaki fā. ʻOua ʻikai ke ke ngalo ʻa e tala ne fakaʻosi. Maʻa Tolutoli, kae ʻumaʻā e kāinga, pea mei he Onomala, kae ʻumaʻā e Sangha. Mālō e fakalāngilangi, mālō e ʻofa. Tataki mai ʻa e kau fefine ʻo tauhi atu ʻa e tupu ʻoku tuku mai ʻe he kau makapuna ʻo Fatu, kae ʻumaʻā e Sā. Pea tauhi ke malu, he kuo ʻosi lava atu pē lahi motomoto ko ē, ka hili mai ko ena. Faingamālie ko eni, tuku ake ʻa e Fōsā Fono, ʻe kātoa ke hea ke fakahoko atu e tauʻolunga, ʻa ia kae ʻumaʻā e kāinga ʻo Koloheʻa. Maama ʻe he langi e tala fakataputapu, mo e tukutala fotu poafu, kae ʻoho he pakai ʻo e hau, Tamalolo, ko Ika ē, ko Neihe, ʻApaʻapa ʻo e hau. Ko ia ai, ko e piuaki ē kuo ongona, tala ki longolongo folau, tā e niu, tā e pata, tā e hopa, kātoa ki pakai e hau. Taimi tauʻolunga, ko e mokopuna ia ʻo Ika. ʻIlonga hali toi hea, ko hotau taimi eni. Kole atu, Taʻahine ʻAna, naʻa ku lea foki kiate koe, ʻai au ki hoʻo loto. ʻAi au hangē ko ha fakamaua tohi, ko ha maama ki ho nima, ko e ʻaho ni, ʻoku ou kei fakamoʻoni, kātaki ʻo meʻa mai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ika, kae ʻumaʻā e kāinga. Tala ange e lelei hoʻo ʻofa ʻe kiʻi motuʻa masiva ko ē. Kātaki ka te meʻa atu ʻo hoi ange ʻa e teuteu ʻo e mokopuna ʻo Ika. Hoi koe, hoi pea maua ia. Maua, ʻo kātoa mo hono tupu. Mālō ʻAna. Ko e kiʻi taʻahine, ko e ʻofefine ia ʻo Mapahaʻa, ʻa Taumālolo ʻo e ʻaho ni. Ka ʻi ai haʻane vehala, hoko pē ʻa Mapa. Taʻa pē ʻa. ko ia ʻi he houa ni. Ka ʻoku toe ʻi ai hotau ʻulunga, pea kātaki ʻo fakahoko mai. Pea ʻikai ko e ʻosi pē ʻoku tau kelesi ai pē. ʻOku ou kole fakamolemole atu, kae tuku pē muʻa ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu. ʻO kamata ʻaki ʻa e feohi ʻamani, pea ʻoku ou kole ha ngofua ke ʻomi maʻaku, ke u fakatukuangaʻi atu ʻaki ʻa e kiʻi fatongia ni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou fie fakafeʻiloaki atu au. Ko hoku hingoa ko Mele Fepaki, pea ʻoku ou lele mai ʻi Holonga-Vavaʻu, Takaifala ke makou ai. Ko e mokopuna ʻo ʻAsivihiva, ka ko e ʻofefine lahi ʻa Moala Piketei. Ka ko ʻeku pikinga, ka mo maua ʻa Kava, ko e mokopuna au ʻi he tangata, ka ko maua, ko e mokopuna ia ʻa Fetini. Ka ko e fakameʻite ʻi loto e houa ko eni, ko e fakameʻite ia mei he tangata. Pea neongo e ʻalu ʻa e faʻē ʻo taʻaki mei he temipale muʻa, ka ko hono tuʻunga, ka ko hono tuʻunga, ʻoku nofo pē mei he fau. Maua ʻa Kava, ʻikai ha meʻa ʻe maʻu mei he tapu, ko ena ʻe te pehē ʻa e siva, ke ke meʻa ʻo. faʻē ʻa Maua ʻo ʻIliʻili, ne kei laumālie lelei pē, ko ʻene poutua mai pē ki he funga siteisi. Ko e taʻu 80 tupu eni, pea ko e taha ia tāpuaki ʻetau kātoanga he ʻaho ni, ʻe laumālie lelei pē, ʻe siʻi faʻē ʻaʻana, ʻa e faʻē ʻa Maua. Ka ko e fakamālie ʻo hotau ʻaho, ko e faingamālie ko eni ke u ʻoange ia ki he faʻē Huki. Ko e faʻē Huki ne ʻikai ke kakato ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, ka ʻoku fakahoko ʻa ʻene ʻofa pea mo ʻene māfana, ko ʻene kei manatu ki faʻē. Tuʻunga ia ʻene lele mai, ʻe kau fakataha pea mo kitautolu ʻi he pālangi ʻo e ʻaho. ʻEtau talu fakaʻosi pē, ʻoku ʻikai ke maʻu au he tau ʻulunga, ʻoku fakahoko mai mei he taha. ʻOku hili pē ʻetau ʻulunga ko eni, te u kole kia Taufa, ke ne fai pē ha kiʻi lea fakamālō, ʻo siʻi kāinga kotoa pē ʻoku nau meʻa mai. Ko e hili ia te u kole ki he faifekau, ke pale, ke ne fakaʻosi e malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku tuku ange ki he tau fakaʻosi, ke he sipa ke ne fakahoko atu ʻa e tau. Kae tuku muʻa ke u fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho. Mālō muʻa. Taufa, kātaki ke ʻohuʻi e kekeki. Festival. tauʻolunga fakaʻosi ʻetau kātoanga ʻaho ko eni. Fakamālō atu ko eni pea mo e kāinga ʻoku ʻalu mai pea mei he ʻotu fonua muli, kae ʻumaʻā Tonga ni, ke tau kau fakataha ʻi he palani 16 taʻu ʻo Taufa Vuli ʻAkana ʻi he ʻaho ni. Moʻoni pē e lau ʻa e tofe, fakaʻofa ai ka ko e fakaʻānau ʻa e fuʻu ʻovava ʻi he fanga tapu, ka fakafoki e siu ʻa e tangata, ka tala pē muʻa ke uho ʻo maʻu e taʻofi vaʻa ʻi Tonga. Mei he loto e koloheʻa kotoa pē, ʻa e ngaahi kāinga, pea mei Talihau, Lotofoa, ʻIsakangalo, Teufaiva, Kolofoʻou, Hūfangalupe, pea mo e ʻEiki ko Tāufaʻāhau, tau kau fakataha he māmani ʻaho ko eni. Lava e ngaahi māfana, ʻoku mou lumo mai, pea mo līʻoa mai he ʻaho ni, koeʻuhi pē ke tau kaungā fiefia fakataha pea mo Taufa ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tuku ange e faingamālie ko eni ʻi he fefine ʻaho, ke ne fai pē ha kiʻi lea fakamālō. Ka hili ia te u kole ki he faifekau Palu Maʻu, faifekau Palu Maʻu, ke ne hanga ʻo fakakakato ʻetau kātoanga ko ē ʻo aʻu ki heʻetau lotu tuku. Ko e ngāue tuʻukimuʻa. Ke lau ʻa e mālō ki he ʻOtua. Ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Hoku mēmipa naʻe lau teʻeki fanauʻi au. Pea mo ʻeku valevale naʻa ne ʻi ai ʻo puke. Luisa, ko hoku ui ia naʻe fai mei he ʻolota. ʻEne ui hoku hingoa. Uoke, naʻe tā ʻiloʻilo ʻi Misi ʻi hono ʻaofima. Tala ʻe hai ko e fononga naʻe faingofua. Naʻe kaka e moʻunga, pea hifo ʻi teleʻa, pea u maʻu ai ʻa e monūʻia, koeʻuhi ko ʻene ʻofa. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ki langi taupoʻi. Ki he Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie, ʻi heʻene tauhi ʻofa kuo fai mai maʻa ʻetau ngaahi moʻui, ʻo malava ke ta kaungā kau fakataha ʻi he malaʻe fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fie puke ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻeku fakamālō loto houngaʻia moʻoni, moʻoni mei he tefito mo e uho ʻo hoku loto. Kia Faifekau Toketā Stephen ʻAnipolu, ʻi hoʻo loto fō ka ke meʻa mai ʻo tuku tāpuaki maʻaku he ʻaho mahuʻinga ko eni. Masiva lea hoku ngutu ni ke fakahoungaʻi ʻa ʻeku houngaʻia, pea ʻoku ou tanganeʻia ai he tāpuaki kuo ke fai maʻaku he ʻaho ko eni. Pea moʻoni e lea, ʻoku ou tangi ia ke loloto ʻi hoku konisēnisi mo hoku ʻatamai, ke u lava ʻo kalosiʻi ʻo kapau māmani angahala. Pea ko e pole taki ʻa ʻeku moʻui, he ko e Tohi Tapu pē ko e kāpasa folau ki he pā angahala. Fakamālō atu heni ki he taʻahine fahu, ʻEmeli Feʻiloaki Tau, hoʻo meʻa mai, neongo ko e ʻaho muʻomuʻa, ka ʻi hoʻo loto tō ke ke kau fakataha mo e kiʻi finemotuʻa ko eni, neongo ʻoku māʻulalo ke ke tuʻu. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ai. ʻOatu e fakamālō ki he kau faifekau, Faifekau Palu Maʻu mei Nuʻusila, Tokoni Faifekau Sela Mafa mei ʻAositelēlia. Fakamālō atu ki he Taʻahine Taupoʻou, Sisitā Malia Silioʻi. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he kau faifekau hono kotoa pē. He ʻoku ou laveʻi pē fele mo fafo e ngaahi fatongia, ka naʻa mou tuku kotoa ia ki mui, ka mou kau fakataha mo e finemotuʻa ʻi he malaʻe fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ha lea ʻe feʻunga ke moʻua ki ai hoku ngutu tuʻa ni. Kae tuku pē muʻa kia ʻAtonai Sihova ke ne fakakakato maʻa kimoutolu. Fakamālō atu ki he houʻeiki fefine ko Leotisia ʻAunga, ʻi ho loto māʻulalo ke ke talia e kiʻi fakataki ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ʻeku fakamālō kia Peau Fiva, kia Losa Siʻi, Pisila Toafa, kaeʻumaʻā mo Tuʻi Fakamālō atu ki he faʻē Kuki. ʻIkai ngalo mamaʻo, ka ko e siʻi kakau mai mei Aotearoa ke fakalāngilangiʻi e kiʻi finemotuʻa ko eni. ʻOku malanga ai, koeʻuhi pē ko hoʻo loto tō. Pea mālō foki e kikite. ʻOatu ko eni e fakamālō ki he meitanga ʻa e fefine ko Losa Mafakaʻuluku Fihaki, kaeʻumaʻā fānau, Hina, Laumaʻa, Naviola, pehē ki he fānau tuna. Mālō e meʻa hono kotoa pē. Fakamālō makehe atu heni kia Vuni, kaeʻumaʻā Lineti, he meʻa hono kotoa pē. Ko eni foki ʻoku mātuʻa nau tuku pē. Luisa, heʻikai ngalo ʻiate au siʻi konga mātuʻa maua, kaeʻumaʻā ka lea fakataha mo e punake, pehē ange mai, naʻe afe ho kelelo ke fai ʻaki e fakamālō ʻaku. He ko e fefine ʻi he ʻaho ni, ko hono tauhi naʻe fai kiate au. Naʻe sipi, pea kinisi. Ka ko hono fakatonutonu ia hoku ʻalunga, koeʻuhi pē ko hono ʻofa. Naʻa mo loto pē ke u ʻiloʻi, ko e monūʻia, heʻikai maʻu pē naʻa. Ka naʻa mo kītaki pē mo tuia ʻi hoku akoʻi mo hoku ʻinoʻi. Koeʻuhi pē ko e monūʻia, ka ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻaho ko ē. Pea tuku pē muʻa ke fakahā ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, moʻoni meiate au ʻi he tauhi mo e fai loto fafanga kuo mo fai maʻaku ʻi he ʻēlia kotoa pē ʻo e moʻui. Ka lau ki he fakamatelie naʻa mo ʻi ai, kae hulu atu mo tokangaekina hoku laumālie, ke ʻoua naʻa mole pe teuhe e taua taimi. Maua mo ʻAna, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoua. Kae pehē ki hoku kiʻi tuongaʻane, Marshall Tufia, kaeʻumaʻā hoku kiʻi tehina, Lute Anastasia. ʻIsa, heʻikai ngalo siʻi fofonga ʻo ʻeku ongo kui, ʻIliʻili ʻAkana mo ʻAlisi Tuʻitakala. Mālō he meʻa kotoa pē ʻoku houngaʻia kiate au, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki hoku fofonga. ʻOatu foki eni e fakamālō ki he ʻulumotuʻa, Tongia e fatongia mamafa ʻaho ko ē. fai mai mo kau mei Hauaiʻi. Kaungā taʻahine ko ʻOfa, fakamālō atu. Tuku ʻa Momoʻua ka mo Lama, ʻe ta kaungā kau he ʻaho. Pea ki Hasola mo Hamolangi, ʻoku tau tefua ʻi he fakatahaʻanga. Pea ki ha taha pē ʻoku ke meʻa mai, ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻomo fie kau fakataha mo au ʻi hono fakafetaʻia mo hono fakahoungaʻi ʻa e ʻofa tauhi mai ʻa e ʻOtua. Kuo fai mai ki he finemotuʻa ni, ʻoku hounga ʻaupito. Fakatauange pē ʻoku ou fakamālō tuʻa ʻofa lahi atu mo e loto houngaʻia meiate au, meiate kimoutolu. Kae tuku pē muʻa kia Sihova ke ne fai ha fakakakato, he ko ia pē ʻoku feʻunga mo koe. Tuʻa ʻofa. Kimuʻa pē ka fakahoko ʻetau lotu, fakamolemole pē kāinga, ʻoku ou fakatokangaʻi atu ha kiʻi tautauʻanga kī heni. ʻOku ʻi ai e foʻi kī pē ʻe taha, ʻa e kiʻi finemotuʻa Ueitō, ʻoku siʻi fiemaʻu ke foki ki ʻapi, pea ke fakaaʻu mai kiate au. ʻE tuku ange kia Faifekau Paloma, ke ne fakakakato e malanga ʻa e. Teʻeki ke fai ʻetau lotu fakaʻosi, tuku ʻetau pasipasi ki he ʻEiki. Aʻu mai ki he momeniti fakaʻosi, fai ʻetau lotu fakaʻosi, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu mou kātaki ki ʻolunga. Tau hiva mai pē hiva taha ko eni, ke hiva mo fakafetaʻi, ko e ʻOtua lelei. Hiva ko ua mo e hiva ko eni, tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua, ko e ʻaho mahuʻinga kuo tau aʻusia, fakaʻosi ai ʻetau kātoanga he ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko e ʻOtua lelei. Te u hiva mo fakafetaʻi. Haleluia. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Kei Satai pea Satai, kei ʻi ai lua ʻa e ʻAfiona. Ke tatau pē ʻaneafi, he ʻaho ni, pea te ke pehē ai pē ʻo taʻengata. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ko e ʻaho mahuʻinga ko eni, pea mo e fakaʻosinga e kātoanga. Naʻe fakamohe pea mei ʻulu, fai hono lotua, fai ʻa e tokonaki, fai ʻa e okooko, pea kuo mau lava lelei ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, fakaʻaoʻao lelei ʻa natula, meʻa kotoa pē. Hinga ia ke mau hiva, mau fakafetaʻi, mau fakamālō. Ko e ʻOtua lelei ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo ʻaloʻofa mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Pea ko hoʻo kelesi ʻoku ʻikai ke ngata ia, ʻe ʻOtua. Mau fakafetaʻi atu kiate koe, koeʻuhi ko e fakaʻosi ne toe fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona ʻi heʻene moʻui. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Fakamālō atu ko e moʻui ʻa e fahu. Fakamālō atu ko e moʻui ʻa e motuʻa. Fakamālō atu ko e mehikitanga. Fakamālō atu ʻe ʻOtua, faifekau, kau faifekau kotoa pē ʻoku ʻi he ʻaho ko eni. Fāmili ʻofa kotoa pē. Fakamālō atu ʻe ʻOtua, ko e poupou, ko ʻemau alanima fakataha, ko ʻemau kaungā kau fakataha. Pea moʻoni pē ʻa e Saame, vakai ki hono lelei mo hono fakaʻofoʻofa, ʻa e fakataha ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofa ni. Tatau ʻa e lolo mahuʻinga ʻoku tafe ʻi he hala kava ʻe ʻĒlone, ʻo hifo ke tapa hono ngaahi poku, pea ʻoku tafe ia ki he kāinga ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau sio ki he fekau ʻikai ʻa e monūʻia pea mo e tāpuaki, pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mau fakamālō atu kiate koe, ko e fakaʻosinga e kātoanga e malanga ʻoku mau ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni. Pōkiatahi hifo ki hahake ki hahake, tokelau ki tokelau ʻe ʻOtua. Lotu ki he maluʻi pea mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. Fakafoki lelei kimautolu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mau haʻu pea mei ai. ʻIo, ke mau vete pē ʻa e lelei pea mo e faitotonu ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe. ʻIo, ko ʻemau lotu ia, tāpuekina, fakamonūʻia pē ʻa e moʻui ʻa e kakai fēfē ʻo e ʻaho ko eni. Mau ʻofa kiate koe Sīsū. Mau fakafetaʻi atu kiate koe. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, nofoʻia hoʻo kelesi ʻi he moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Kāinga, tau ʻai ha kiʻi fakaʻapaʻapa maʻa e fahu ʻo e ʻaho. Hip, hip! ʻAi ke ngali kimoutolu ʻosi kai. Hip, hip! ʻAi ha kiʻi fakaʻapaʻapa maʻa e taʻahine ʻaho. Hip, hip! Pea ʻai ha kiʻi fakaʻapaʻapa maʻa ʻene Tonga he te ne ʻoange ʻa e visa ʻa e faifekau ke haʻu ki he ngaahi meʻa holonga. Hip, hip! Hip, hip! Pea ʻai pē mo ha kiʻi fakaʻapaʻapa maʻatautolu kātoa. Hip, hip! Mālō ʻaupito kāinga. Mou meʻa atu ā.